Every merc knows the rules. You don't steal food from a wolf's jaws. Time for talk's over. Boring conversation anyway. I've warned you before. Keep your hands off Aru village. Ah, Dehya. The green-eyed wolf answers to no one. Listen, I want to help you, but first you gotta back down. Time for talk's over. Boring conversation anyway. He's a guest, Candace. We were just sparring. Is that right? I do apologize. Please come with me. Candace is in a good mood. You're off the hook. Remember what I told you. Final warning. Even a wolf had better avoid lions and hunters. เอาล่ะมาทีนะเราเห็นดอกไม้ใน Discord แล้ว ไปอัพเถอะดีจะตายอัพเถอะเอาล่ะไม่เป็นไรขนาดนี้อุ้ยยังมีชีวิตอยู่ไหมบ้าจริงถ้าเปิดมายังโอเคถ้าเปิดมาแล้วเสียงพี่เจมดังเกินไปไหมไม่มันจะไม่มีอะไรดังเท่าไหมเราเราเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะอัพเลยดูตรงไหนไม่ดีนี่ขิงวะเนี่ยดอกไม้น่ากลัวเกินแป๊บหนึ่งนะอยู่ตรงนี้แหละระหว่างที่รอเกมโหลดอุ้ยวันนี้อาจารย์โผล่มาแล้วหลังจากเอาเสียงมานานตะกี้อินโทรมันดังไปใช่ไหมหมายถึงไอ้คลิปเปิดนั่นเราก็สงสัยอยู่ว่าเราเปิดดังไปหรือเปล่าดอกไม้เป็นไงดอกไม้ดีอัพสิอัพเลยนี่มันเดี๋ยวพออัพแล้วนี่หว่าเราลืมดูเราลืมไม่ครับเดี๋ยวนะ ให้ตายเถอะเดี๋ยวนะอัตราขี้แค่จะเป็นทุ่มตีเป็ดเสียงแตกกันลงได้อยู่แทนของไกลเด็ดได้อยู่มันก็ดีนะมันดีทั้งคู่เลยอัตราขี้กับแรงขี้เยอะดีของไกลเด็ดให้ตัว DPS ตัวไหนใส่ก็ได้เลยดาวของเราทำได้แล้วเหรอถ้าทำได้ก็ครับเลยไม่ว่า80แล้วเหรอจริงไหมเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยยังก็ต้องทำอาวุธเอกอะของแต่ละตัวของประจำตัวยังไงทำก็ดีกว่าแต่ทำได้แล้วเหรอมันหรือว่ามันไอ้นี่เดี๋ยวนะระบบใหม่มันให้ทำตอนเวลไหน80หรอไม่ใช่50ก็ทำได้แล้วเหรอมันให้ขึ้นได้กี่ให้ขึ้นได้ถึง6 ดาวเลยเหรอแบบเวล65นะจริงเหรอใช่แต่ก่อนอาวุธ X ทำได้ตอนเวล80ขึ้นแล้วก็เลยสงสัยมันทำได้ตอน81ปะแต่ปลดลิมิตแล้วก็ไอ้นี่ก็ทำได้แต่เราไม่มั่นใจว่า
ไอ้ที่มันอัพมาใหม่เขาปรับระบบมาใหม่เขาให้เวลทำได้ตั้งแต่เวลแรกๆเลยหรือเปล่านี่จำไม่ได้เพิ่มคราฟได้ใช่ไหมอาวุธ X ที่ใช้ไอ้ก้อนกลมๆขาวๆกับก้อนสามเหลี่ยมสีน้ำตาลนั่นถ้าทำได้ก็ขึ้นเลยไม่มีปัญหาถ้าของเราก็อัพได้เลยปีเจไม่ดังไปใช่ไหมโอเคน่าจะไม่ดังไปหรือเปล่าวะดูแป๊บปีเจมดังกว่าเสียงเกมเดี๋ยวสักพักเราจะปิดปีเจมอยู่แบบนี้ไปก่อนแต่ขาดของต้องย่อยกงจักรแล้วที่เกินมา1 จุดที่เกินมานี้โอเคเพราะว่ามันจะต้องเอาก้อนสีฟ้าไปซื้อใช่ไหมได้งั้นก็ย่อยของที่เกินมาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเขาปรับระบบใหม่ใช่ไหมให้ผู้เล่นที่เวลไม่ถึง80ก็ค้าอาวุธ X ได้มันก็ดีนะมันจะได้นี่จะได้เตรียมตัวก่อนขึ้นเวล81จะได้ไม่มีปัญหาในบิสเอาล่ะตอนกี่โมงละ20:11โอ้เอาล่ะนี่กับ Genshin Impact กับเควสบทแห่งมันติคออันนี้เป็น BGM จากเว็บอีเวนต์ถ้าเกิดใครเคยฟังไหมมันเป็นเพลงไอ้นี่เป็นแฟนซองที่อยู่ในงานไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรงานอาร์ตคอมมูนิตี้ของปีนี้เพราะดีนะแล้วพี่เชื่อก็เอาไอ้นี่เอาไปทำเป็นแบ็คกราวด์มิวสิกของเว็บอีเวนต์เราโคตรชอบเลยสวัสดีครับพอดีเทอร์มินัลเปิด2 จอไม่ได้แง่ ทำทีละจอสิจะเปิด2 จอได้ต้องทำไงเปิดบนคอมไม่ใช่ถ้าเป็นบน iPad ก็จะต้องมี YouTube Premium เหรอ ไม่รู้ แต่มันก็จะไม่เห็นไงหมายถึงจริงๆมันก็มันย่อจอได้นี่หมายถึงแบบเป็นจอเล็กอันหนึ่งแล้วก็เล่นเกมอันหนึ่งใช่มันอยู่กับเควสเดียเดเซียเดเฮียเดียมีหลายชื่อจังวะบทแห่งมันติคอเดี๋ยวนะมันติคอเป็นสัตว์ในตำนานใช่ไหมตำนานกรีกปะตัวที่เป็นหัวสิงโตแล้วก็มีปีกเป็นตัวอีซีหรอจำไม่ได้เราจะไม่ได้มันติคอเป็นไงเหมือนสฟิงค์ปะสฟิงค์คือสฟิงค์สิจะมามันติคอทำไมไม่รู้เอาล่ะเดี๋ยวนะเราจะปิดบีเจมตอนไหนตอนเริ่มเควสเดี๋ยววันนี้จะเล่นเสียงภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเราชอบเสียงอังกฤษของเดียจากนี้ไปเราจะเรียกเดเซียเดียเดเฮียใดๆก็ตามเป็นเดียตามภาษาอังกฤษนะ ไม่ต้องตกใจแบบนี่มันอะไรมันเป็นแบบเดียแบบเดียแล้วมันก็ควบกันเป็นแบบเดียโดเมนัสยูนิตี้ใช่ไหมใช่โดเมนัสยูนิตี้เดี๋ยวนะขอดูวิธีเพิ่มคะแนนอบิสก่อนได้778ยังไม่ได้เฮ้ยนั่นก็เยอะแล้วนะ778เดี๋ยววันนี้เรามีตอน5 ทุ่มเป็นห้องไข่เราไปลงอบิสด้วยเราตามไปเลือดจะลงอบิสเลือดจะลงยาดีลงทั้งคู่แล้วกันนะถ้าเวลามันเหลือว่าค่ะผิดถูกอันเอาอันนั้นแหละแต่นะก่อนเริ่มเควสเรากวาดน้ำอยู่ไหนวะไม่นะจะขาดน้ำตายกวาดน้ำเราอยู่ตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะขอเวลาเราหยิบน้ำก่อน
กลับมาละคราฟได้แต่เลื่อนขั้นไม่ได้อ๋อเป็นแบบนั้นใช่ไหมได้ดาเมจมากกว่าโอเคอ๋อเป็นอย่างนี้เองให้คราฟได้แต่เลื่อนขั้นยังไม่ได้โอเคน่าจะเป็นแบบนี้แหละถ้าไม่ผิดน่าจะถูกแล้วเดี๋ยวตอนเวล81จะเลื่อนขั้นได้แม็กเล่นตอนนี้ก็จะเป็น50ปะหรือ5หรือ55นั่นแหละเดี๋ยวก็เล่นแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าดาเมจมันจะโอเวอร์วางเกินไปถ้าเกิดขึ้นไปตอนนี้เอาล่ะเดี๋ยวนะเราทหารรับจ้างท่องไปในทะเลทรายตลอดทั้งปีแสงแดดแผดเผาหล่อหลอมบุคลิกแข็งแกร่งเทรนตรงและพายุทรายตรอกย้ำความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของพวกเขาเธอเป็นผู้เป็นที่รู้จักในนามราชสีห์ขนเพลิงไม่เคยทำให้นายจ้างต้องผิดหวังและไม่เคยปล่อยให้ดาบใหญ่ในมือหลงละเลงไปกับชื่อเสียงและโชคลาภทุกคนต่างรู้ว่าเธอนั้นเป็นฮีโร่ที่อาจหาญมีเพียงยามที่เล่าเข้าปากเท่านั้นเธอจึงจะเล่าถึงความโศกเศร้าโศกที่ค้างคาในใจให้เพื่อนๆฟังโอ้ทำไมเปิดมาก็ดูเศร้าอีกแล้วทำไมเปิดมาก็ดูเป็นเควสเศร้าละอ๋อไม่นะเดี๋ยวเราปิด BGM ก่อนปิด BGM อยู่ไหนอยู่นี่ปะโอเคเดี๋ยวเริ่มเควสเสียงเกมจะยังดังปกติไหมเนี่ยใช้กุญแจดอกหนึ่งแล้วตกใจที่แฮงเอาใช้กุญแจ2 ดอกนี่มันก็เป็นแบบนั้นปกติแล้วไม่รู้เริ่มเลยแล้วกันบทแห่งมันตีคอมันคือสิงโตกับมันเป็นสิงโตกับตะขาบปะถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่แมงป่องปะใช่ไหมมันตีคอคือสิงโตกับแมงป่องปะไม่รู้ช่วยรู้อะไรสักอย่างทีก็ไม่รู้อ่ะผ้าแพรแดงยอมสีนินไปยังแกรนบาชาโอ้ยโลหิตราชสีห์ต่างๆวันนี้เราทำเดลี่ไปแล้วจะว่าไปวันนี้เดลี่เราไปเจอนั่นด้วยเควสของวังชูอินที่ไอ้น่ะแขกที่ไม่ได้รับเชิญแล้วก็ไปเจอเซียวที่ยืนฆ่ามอนปกติมันจะเป็นเควสที่เราไปตกมอนใช่ปะจริงๆเควสมันอัปเดตมานานแล้วแต่เราเพิ่งสุ่มเจอปกติมันจะเป็นเควสไปตีมอนแถวหนองน้ำแล้วคราวนี้ไปมอนโดนฆ่าหมดแล้วแต่แบบตกใจมากใช่เควสนี้หรือเปล่าที่อยู่ในทวิตเตอร์ที่เขาพูดถึงกันแบบแล้วก็เดินต่อหาไปว้าวนั่นไงคนที่ฆ่ามอนเตอร์เจ้าเซียวแค่นั้นแหละเราดีใจมากเราอยากเล่าแค่นี้ อะไรวะ Take it easy. จริงๆเราควรจะวาร์ปจากข้างล่างปะวะเราขึ้นมาทำไมข้างบนโอ้ยงง ไม่ได้กลับซูมิรุนางหลงทางแต่เมื่อวานเราตกใจแฮงเอาท์ฟอร์ดูซานนึกว่าจะเป็นแบบไปเที่ยวเล่นไปสอนหนังสือไปนู่นนี่นั่นตามสไตล์อาจารย์กับนักวิจัยบัณฑิตนักวิจัยเขาเรียกอะไรนักวิจัยปะ นักวิชาการของสถาบัน ไม่ใช่ทีนี้ก็ไม่เจอแบบเอาล่ะฉันเป็นคนที่ถูกขังในพัซเซิลรุ่นสุดท้ายแบบอย่างตึงโอเคเราจะไปผักเราจะปล่อยให้เนื้อเรื่องไปWhat a mouth-watering smell. Paimon would know the aroma of biryani anywhere. Let's go get some. เอาล่ะใครไม่กินข้าวก็สู้ๆนะแต่ตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว เบอร์ยานี่ล่ะเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนที่เราวางไว้นะไพมอน We can still add it to the list. เพิ่มเข้าไปเหรอฮะ If it isn't the traveler and Paimon. อุ้ย Wasn't expecting to see you here. Hello there. สวัสดีดูเนียซัส So you สวัส two ดี are hanging out เดีย together. Dehya, didn't you say last time that you were gonna head back to the desert? นั่นน่ะสิ I said I was going to resign from being her bodyguard. Not that our friendship was over. We're still the best of friends. โอ้ The Homayanis also still post jobs from time to time. Their pay is always generous, so me and the other mercs never pass them up.
I told Dehya to just stay at our place when she took one of those jobs a few days ago. My parents were delighted. They even said that it always felt like we were missing someone whenever Dehya wasn't around. บอดี้การ์ดไม่อยู่เหมือนบ้านขาดอะไร Sounds like something they would say, all right. They're always so welcoming. Anyway, the job is already taken care of, so I was gonna head back to the brigade as soon as I finished a little shopping. But the master kept insisting, and I ended up staying for another day. You can stay for as many days as you want, Dehya. Father hasn't even gotten around to treating you to his best dishes yet. You know I'm เลี้ยง not ดู the ปู kind เสีย of อย่างดี person อ่ะ to stay put in one place like that, my lady. Don't worry though. There'll คืออีก always นิดนึง be จะเอาเข้าบ้านแล้ว She said they'll treat you to the best dishes. I can't believe you can still refuse that. But wait, didn't you say last time that you would take me on a trip ก็ to คือ the ถ้าเป็นไพ desert? บอลคือแบบโดนจับ Why don't you just take me with you โดน today? จับขังเข้าบ้านเรียบร้อย ไม่ออกไปไหนอีก There's ต่อ so ไป many places I still haven't visited yet. I'm sorry, my lady, but no can do. There's still a few things I need to take care of back at the brigade. อาหาร Besides, the อาหาร desert ก็รอเขา hasn't ไม่อยู่ exactly been the most peaceful place lately. Oh, come on. Not this again. That's also what you said last time and the time before that. I know, I'm sorry. Just give me some more time, and I promise I'll plan the best trip ever for you. อุ้ยแต่ในเว็บอีเวนต์เขาได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ To be perfectly honest, it's not that I wanted to go, it's more like I feel like something is off about you lately. Ever since you first set foot on เธ the อแปล scene กๆ a นะ few ช่วง days นี้ ago, you've been acting anxious and even paranoid. เธอดู Have you โลก been ๆนะ delaying our trip because you've run into some kind of trouble? Nah, are you kidding? You're worrying too much. Would you swear on that? Friends shouldn't lie to each other, you know. I wouldn't pry any further if you're willing to swear on what you just said. But if something really is bothering you, then just แล้วทำไมเขามาคุยเรื่องนี้กันต่อหน้าเรา I'll help you however I can. แต่เธอดูโลกจริงเดีย Looks like Junior's Odd was onto something. พูดแทงใจด Too perceptive, my lady. Seems I can't hide anything from ำปิด you. บังไม่ไหว สายตาคม I เฉียบ just thought that nothing good could come out of telling you about the messy happenings of mercenaries. Knowing too much only leads to more trouble. เอ๊ะ Mercenary life is a dog-eat-dog world where Mora reigns supreme. Everything มีแต่ผู้ operates แข็งๆ on เท่า a นั้นที่อยู่รอดได้ completely ใน different set of โลกของ rules. ทหารรับจ้าง That doesn't change anything about what I just said, though. We're still friends, and I can only support you if I understand what's bothering you. My lady, you're not gonna stop until you drag it out of me, are ya? All right, I'll share what I know. Let's go somewhere else first. This isn't exactly the best place for a แล้ว discussion. ต้องรู้ไหมอ่ะหรือเขาจะแชร์กันสองคน ไม่รู้ Okay, let's talk here. อ้าว แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยเหรอ Try not to draw Okay, any extra ได้ attention. As you may already know, the Eremites have both a lot of mercenaries and a complex organizational structure. Many mercs are no different than me, just going around looking for jobs to earn some mora. My brigade is called the Blazing Beasts. We're not a large พึ่ง group, ผ่านอสุ but รา every member is loyal and brave. Blazing Beast However, not all Eremite brigades are like mine. Some are willing to cross all kinds of lines for the sake of Mora. The most notorious is a faction known as Deshret's Relics. Genshin Deshret's Relics relics. Judging from the name, they must Relics. really look up to. เอ๊ะถ้าพูดถึงทั้งเทพและราชาแล้วก็เอาอาม่าเหรอ ราชาสองคนนี้เขาเป็นคนที่ต่างกันเหรอ คนเดียวกันปะ Yep, you got it. I've heard that you've already crossed paths with Ain al-Akmar. They're one of the groups under the Relic's เอา banner. อักมา Oh, you mean the group that tried to sell us the Divine Knowledge Capsule? Yeah, they weren't friendly at all. Deshret's Relics is composed of many smaller brigades like Ain al-Akmar. The Relic's headquarters issues orders to all brigades under his control. เฮ้ย On any other day, โอ้ I would want ยิน nothing ดี to ด้วย do with them. Unfortunately, though, the brigade that's สูง stirring ยู่ up เชียว trouble เดี๋ยว now อันนั้นคือเลโล is ตัส none หรือว่า other หนึ่งวันนั้น than Dakan al-Akmar. น่าจะเลโลตัสใช่ไหม Dakan? I think it means beard or something. Believe me, it's a really stupid name. I found it insufferable for years. Anyway, the real issue is that Dakan al-Akmar is led by my father, Kusela. ของคุเซล่า
I think I'm starting to understand your anxiety now. But what did they do? I won't go into details, my lady. But they've been โอ involved เค โอเค in a lot of เพิ่งโดน violent ถีบลงมา incidents. We're talking hundreds. Hundreds? Yep. The scenes tend to be quite gruesome, too. สภาพอนิจ They อนา strip ถ the victims of all their valuables before murdering them. ปล้น Not only have they targeted pun- merchant pun- rao-sap. caravans and ordinary citizens, but other mercenary brigades as well. แม้แต่รับจ้างก็โดนปล้นด้วยกัน That's ว้าว beyond terrible. They won't even spare their own kind. I don't know how Deshret's relic sees it. All I do know is that Dakan al-Akmar has become more and more aggressive over the last few years. more and more aggressive If I don't do something about them, then even my brigade or the people of Aru village could become their next target. โอ้ I just wish I knew what's driven him to do this. Yeah. How can your What a father government, do yeah. such terrible things? I don't know. People change. He's always been pretty pathetic. But at least in the past, there were still a few lines that he wouldn't cross. That's setting the bar pretty low. I mean, if he was even remotely decent, then why would I have to leave the brigade and cut all ties with him? He was loud and foolish, with no real sense of purpose. Instead of doing anything useful, he spent most of his time drinking and chasing after women. Of course, the other brigade members were just like him. Their ruckus would go on night after night. Sounds like a แดดดี้อิชู nightmare. นี่นะ What about your mother? Did she ever step in to stop them? Unfortunately, I never knew my mother. อ๋อ I'm sorry, Dehya. I didn't know. เปิดมาก็รู้สึกตึงนิดนึง That's pretty common in mercenary circles. Didn't I mention that my father แต่ was หน้าบอสมา chasing ป่านใน after เกมชินมา women? แล้วนะ I So was that's the the result intention of here. one of those encounters with some random person. He told รอบ me หน้า that ก็ he ยังเป็นไร wasn't นี่อยู่ใช่ไหม sure who my แต่เป็น mother was. And in any case, Andreas he never came to see me. ซึ่งเธออยากให้มึง He ใจเย็น said, "You'll be fine as long as you remember to stick with Dad." But even then, he left most of the parenting to the brigade. The one thing I do remember is that he used to tell me stories. But the problem was that he had terrible taste. ชิด I เป็ only น knew โปร a เท few ส stories, and even those tended to be pretty stale. They were tales of desert warriors defeating dragons in the forest, ผู้กล้าแห่งเมื or องทะเลทราย stories เอา of ชนะมังกรยัก mercenaries ษ์ในป่า rescuing princesses from rebel armies. Sounds like your typical fairy tales. ก็นิทานตก More กะ or ปิ less, yeah. They were interesting maybe the first or second time around, but after about 20 repeats, they started to get a little dull. He seemed to think those stories were the best things ever, though. He was so into them that he'd call the whole brigade over and make them perform the whole thing as a play. พ่อเธอดูชอบนิทานเรื่องนั้นดี Even นะ the toys he gave me would all be story props. I'd get helmets, shields, and toy swords. เดี๋ยวนั่นนิทานละ It was only มัน much later หมายถึงเป็นนิทานก่อนนอนหรือเป็นนิทานที่แบบ shows ต้อง were ฟัง more ระหว่างวัน fun than they ever were from me. มีพ็อปด้วย แล้วจะได้นอนไหม Interesting นะ guy. แต่เนื้อแท้เขาก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายเลยนะ Yeah, I've always found him pretty childish. But that was something I could just shrug off. I had no reason to despise him. Until I grew up and learned the true face of Deshret's relics for myself. แต่พอได้ดูความจริง Looting, ก็ blackmail, violence, and fraud. They not only accepted such heinous acts, they would even openly boast about them. No one in ก็ the เลยออกมาจาก brigade กลุ่ was ม any kind of hero. Instead, my father and his cronies were more like the bad guys that needed to be taken down. Did they really think that as long as they didn't do any of that stuff right in front of me, I would never know? I think I can understand your feelings. The difference between perception and reality must have hit hard. Yeah, but don't worry, my lady. It's all water under the bridge to me now. I had a huge argument with my father and left that place behind for good. I'm not investigating them due to any bitter feelings I still have towards my father. I just want to protect those that are close to me. เพราะงั้นปัญหาก็เลยอยู่ที่ เดี๋ยวนะทำไมจู่ๆพวกเขาก็เริ่มก่อเรื่องชั่วร้ายมากมายขนาดนั้นล่ะ Yeah, I told the boys to gather as much information as they อยู่ที่ could. กลุ่มพวกเขานั่นแหละ Most of the reports concern violent incidents, but there's also some talk of smuggling. I see. But isn't this investigation incredibly dangerous? It is, but every mercenary lives life on the edge.
It's a lifestyle that I enjoy. That may be true, but it'll be impossible for those who care about you not to worry. Well, now เบี you ยน get หัว why แล้ I วตรง didn't นี้ห want นึ่ง to คน share any of this with you. ก็เลยไม่อยากเล่าให้คุณหนูฟังไง They both have valid concerns. งั้นเดี๋ยวฉันไปกับเดียด้วยแล้วกัน Huh? But there's no need for you to get caught up in this mess too. ดูเนี่ยฉันจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง Super tough, so if Ah. he went into the desert with you, then Paimon bets the problem will be solved in no time. I'm inclined to agree. I'd feel a lot more at ease if เห็นไหม you took him along to help. เขาวางใจขึ้นถ้าเราไปด้วย วางใจได้เลยฉันจะพยายาม I'll wait for news from you in the city until then. Please, stay safe. I'm honored that you care so much for me, my lady. All right, then let's get moving. Our Me first stop will lady. be Caravan Rebot, where we can catch up a bit with my fellow mercs. Let's go โดยหินราชสีห์เปิดแล้ว Please be careful. I'll stay in the city and wait for news from you. โอ Just เค don't do anything reckless, all right? ได้เลยเราจะให้ทำอะไรเกินตัวจะบิงอยากเปลี่ยนคมทีมคิดก่อนนะแต่อยากคงท่านี้ไว้แต่ว่าอยากเปลี่ยนตัวละครมั่งขอคิดก่อนนะแล้วมีใครแทนได้มั่งนีโร่เหรอเอาไปทำไมก่อน เอามาทำไมก่อนเฮ้ยเราจะตี้นี้นี่นะเรามีตี้เปียกฮิวได้ ตี้มาเฟืองระเบิดยาฮูเช่นเธอก็อยากเล่นนี่เราก็อยากเล่นนาฮิดาก็อยากเล่นงั้นเราก็ไปกันตี้เปียกๆกับมาเฟืองลูกใหญ่ๆกันอะไรเนี่ย โอเคไปทำความเข้าใจที่คาริวานตีปัดตะโอ้ยเกนชินดูหมายถึงโมเดลเขาเรียกอะไรเกนชินเราไม่ได้ทำของเล่นมาเล่นเหมือนของใคร รู้สึกเงาแล้วมีอะไรมาเล่นบ้างของเล่นที่เอามาเล่นได้รู้สึกไม่ค่อยเกี่ยวกับ ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องบทนี้มาดูก่อนนะแล้วมีอะไรบ้างแล้วมีแต่เทียวกับแต้มนี่ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดลองคนแป๊บโอ้ยแล้วมีเทียวแล้วมีแต้มแต่เราไม่อยากเป็นแต้มแล้วก็ไม่อยากอุ้มเซียวไปเลย Good roll. All right. แต่ Maybe แกล้ง I'll อาจารย์ take น่ะ one แต่ดี more ลงมัน day น้อยอยู่ off. Knock out the rest of the work once Ui. I'm feeling up to it. จะจอยโลกเหรอ ไม่เราเล่นเรื่องอยู่มันอย่าจอยเข้ามาสิ อย่าจอยเข้ามา Hey, Dehya, you're back. Are these two friends of yours? เราทำลายมูดไหมเราแบบอุ้มเซียวไปแล้วก็แบบให้ทุกคนงงแบบอุ้มมาทำไม เราเหงาอ่ะมันเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวสองคนนี้คือเพื่อนของเธอเหรอก็ใช่สวัสดีนี่ที่ยินดีที่ได้รู้จักนะเคย เคยร่วมเป็นร่วมตายกันมานะแล้วมันขนาดนั้นเหรอก็ดูจะขนาดนั้นอยู่นะ Oh, so you've already become like one of us then? ฮารุน Well, that's สมา good ชิก to know. ของเรื่องผ่านนัสุดา Since we've got a newcomer, let me fill you in on what the Khan เขาชื่ออะไรนะ Akmar's been up to. Blessing Beast Become ใช่ไหม extremely aggressive. Apparently, even their own now have become acceptable targets. They even attack other relics brigades, just the same as any other mercenary brigade. ไพมันตกใจ Even the most ferocious beasts still protect their own. And it sounds like they've thrown that straight to the wind. That's right. Once they've collected enough loot off the other mercenaries, they sell it off to a different brigade, or turn to merchants on the black market. A portion of their profits is immediately exchanged for more food and weaponry to be used in their next violent operation. That's terrible.
Yeah, terrible and it really makes you wonder why they're so desperate อย่าง for แย่ more. A few days ago, Isham and I trailed them for a while, and even disguised ourselves as merchants to conduct trade with them. We were able to learn a few things from the exchange. โอ้ Rather than saying they're out to plunder and hoard Mora, it'd probably be more accurate to say that they're experiencing an กัน internal ภายใน power struggle. Wait, a power struggle? You heard me right. The vast majority of their victims are mercenaries from the other brigades of Deshret's relics. If their only goal was Mora, they could have gone after anybody. The targeted nature of their attacks points to a power struggle between the different brigades within the relics. That's the only plausible explanation we have. Unfortunately, we weren't able to find out anything more specific. It seems they're also trying to keep things under wraps. Oh, one last thing we discovered was that over the past few years, as Dakan al-Ahmar became more and more active, Deshret's relics as a whole became a lot weaker. โอ้กลุ่มทายาทเทพดาซาก็ถูกตัดกำลังลงอยู่ตลอดพวกเขามีความสามารถถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนจะงงกว่าเดิมอีก วันนี้เป็นเอเธอร์ที่เหรอ Sounds mighty strange to me too. Harun, you can leave the rest of the investigation to us. โอเคเดี๋ยวที่เรา Gotta เริ่มจัด say, การต่อเอง though, ฮารุน I didn't expect you to go on a whole undercover mission during the few days I was gone. Sounds like you were really putting your necks on the line, no? Nah, it was nothing. We're just as concerned about the situation as you are. The Khan al-Ahmar is your father's crew after all. โอ้ย What he Hey. said. Besides, Dehya, haven't you done more dangerous things than all of us combined? What we did is nothing compared to your experiences. Yeah. And while they went to talk with Dakan al-Akmar, I took a look at the last camp they attacked. Any survivors of the attack were already long gone. There was nothing of value left in the camp. Ah, Hisham and Khalaf. You're here too. We rushed over as soon as we saw you come into Caravan Ribat. Although this new friend of yours looks a จ little ริง green ๆ มัน behind เป็น the โมเดล ears. เก่านะแต่รู้สึกไม่ชินกับ I'm ทรงผม sensing a special vibe from him. รู้สึกไม่ชินกับทรงผม Now that we know you'll have ของ a คนเนี้ย capable partner with you, we can also rest easy. เป็นเท่จัง What about Paimon? Feel anything special? Oh, you're also planning to tag along with them? Of course! ไปสิ Traveler's most important guide. Wherever he goes, Paimon will follow. นึกว่าไพมันเป็นเด็กปีนได้ In เฉยๆเหร that อ case, then you'd better take care of her too, Dehya. Don't underestimate Paimon! yes Don't worry about her. She may look tiny and helpless, but she's been through just as many battles as the traveler here. Even if she had only survived on sheer luck, then that alone would still make her quite formidable. I had no idea. I guess I shouldn't judge by appearances. เก่งที่รอดมาได้นี่ไม่จะเป็นแค่ความบังเอิญก็เถอะ Oh, one other thing, Dehya. When you're free, why don't you update the deputy about your upcoming schedule? We held another recruitment event a few days ago, but จาน everyone พรมผ่าน at สร the รพ game สิ่ง seemed ลวง to ตา play ด่านเจ็ด main. ของด้าน You สาย weren't ฟ้าแล้ว around at the time, เก่ง so มาก people were pretty disappointed to only find our crew of rough, เพราะผลจากการ unkempt นำอาวุธ guys. ใช่ไหมได้อาวุธมา The deputy put a lot of correct. effort into the event, but King it was Mac, King Mac. basically for nothing. Only a few people chose to stay, and that Yep, I'll really be fine. got to him. Sorry to hear that. I'll be sure to bring him some ปรากฏ great ว่า liquor next ลง time. คนเดียวเร็วกว่า I left บ้า in จริง a hurry and I couldn't make it back in time for the event. Gotta admit, I can understand their disappointment, though. You're our brigade's main selling point, after all. Now, if only the deputy could figure out a way to bring a few more smoking hot members into our ranks. ฮะ Keep dreaming. Remember the last time I invited a couple gals into the brigade? You all just froze up with your mouths gaping like a bunch of scarecrows. The awkward silence and weird expressions left quite the impression on them. They were originally interested in joining us, but after that, they both told me they were too uncomfortable to stick around. Hey, didn't we agree to never bring that up again? Huh? Wait, are you serious? Why have I never heard about this? I don't think you were part of the brigade yet. Are you kidding me? I missed a once-in-a-lifetime moment like that, and you weren't even gonna tell me? All right. We can tell you about ไป it ซะละ later. Now's not the ไม่ time. อยู่ให้เผาละ Hey, don't you try to change the subject. You and Hisham get your butts over here and tell me everything เฮ้ย right ห now. น้าหน้าฉันแบบ ไม่อยู่ให้เผาแล้วลาก่อนบาย More or less.
There aren't many ไม่ rules นะ or บิดได้ที่ graces ห้ามไหม when นะ it comes to mercenaries. เอ้ยมันยังไม่ตัด We're เรา used ก็ to ค่อยเล่ just นไป speaking our minds. If someone starts getting under your skin, you just yell right back at them. And if that doesn't put an end to it, ทุกคนเห็น you just challenge them to a fight. เห็นด้านหลังตะกี้ป่ะเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้เขายืนพนมมือไหว้กันโอ้ยแก๊งคืนนี้ตลกดีจังเดแก๊งเดียนนี่ตลกดีจัง But we also don't tend to take many things too Wait. seriously. Being direct and getting it all out of your system as soon as things come up is better than keeping everything bottled up, never talking about it. มีคนกันซีนลูกน้องเธอนี่กันซีนเก่งนะThat's also why I never spare their feelings when I talk to them. If I want to laugh, I'll laugh. If I'm angry, then I'll unload on them. It's hard to stop once you get used to it. Though, I can never do that when I'm with the Homayanis. Hey, knuckleheads! Can you at least tell me the rest of the intel before ไป you ยุม go หัว back กัน to ทีหลัง your ได้ไหม brain? Yeah, you hear her, Holloff? Told you we gotta focus on the investigation first. I drew up a map. Right here is the spot. There you'll find the merchant caravan responsible for getting rid of Dehya al-Akhmar's looted goods. All you gotta do is wait and ambush them in the evening. They'll have no idea what hit them. Perfect. Thanks for that. Be sure to pass my regards to everyone else in the brigade as well. ฝากรักษาคนอื่นด้วยนะ You stay safe, Dehya. อะไรนะคีบไปดีกันนั่นแหละล่ะเขาไปไหนกันหมดแล้วนี่ไงยุมหัวกันเสร็จยังอ่ะ Now, like I said, the two ladies Dehya brought with her were also like super mercs. I'm talking same level as สุดยอด Flame ทหาร right รับ here. จ้างระดับเดียวกันกับราช You สี should have seen it. The aura of the two of them when they were ทรง standing อย่างแบด together, แต่ it แซด was incredible. I was just at a loss for words. แต่ไม่แซดเลยสักนิด Oh, so pathetic. Hey, shut up. สวัสดีครับคุณเมลิเซีย Dehya if I'm weak then I need some buff มีคนทะเลาะกับอาบีสิเหรอ801เลยเหรอว้าว How could I have missed a moment like that? ยังยุมหัวกันอยู่ไหม I see everything. Admit it, you would have just frozen up like everyone else if you were there. ถ้านายอยู่ที่นั่นนะก็คงจะตัวแข็งไม่ต่างจากพวกเราแหละคุยกับสาวไม่ได้เลย Come on. You can only trash us like this because you weren't there. ไปแกงเขาคุยกันไปเราต้องไปไหนนะดูตึงจังรู้สึกไม่อยากไปอยู่ห้องกับคนนี้เลยไม่นอนเลยเปิดมาก็801เลยตัดวิดีโอก่อนเปิดให้ฟังไปด้วยโอเคฮะเปิดแล้วไปตัดวิดีโอไปได้ด้วยเหรอหมายถึงมันจะไม่เสียสมาธิเหรอถ้าเป็นเรานี่คือแบบเราต้องไม่ตัดแบบเงียบๆถ้าเกิดเราจะตัดอะ Take it easy. เพราะแค่ฟังเสียงตัวเองก็รู้สึก ถ้าแบบตัดไฮไลท์แบบเราไม่สามารถแยกมันติแทสได้ Let's find a spot to hide and bide our time. เก็บเพชรอาวุธนาฮิดาไปด้วยน้องคนนั้นนำมาจากกันนะ It's gonna come down to a fight. คุณทีลีกว่าเหรอ Let's all be จะ careful. ตีเป็นคนเมลิเซีย No need to worry. นี่มาจากอนาคตจริง He ปะ knows his way เฮ้ย around the ถ้ามาจากอนาคตไม่น่าว่าเป็นลีกรู้ว่านำไหมวะแต่อนาคตมันเป็นเรื่องจริง ถือว่ารั่วไหมไม่รู้เย้ชนะทีม3เวอร์เชอร์ได้แล้วเฮ้ยเอาเรื่องแต่สู้นะอาบิสของฉันต้องเรียกอะไรพ่อคุณวันตั้มเหรอไม่ได้ตัดอะไรมากแต่ตัดช่วงที่ตีอาบิสโอเค I'm not worried about that. What I meant is that we probably shouldn't go too hard on the enemy. ตีสายฟ้า After เหรอ all, จะล we องส่ still ง need to get ตีเดิมไปก่อน information out of them. เฮ้ยเราไม่ต้องหมุนนาฬิกาเองข้อมูลให้เราเป็นเควสที่ดีบ้าจริงนี่มันนวัตกรรม Here they come. You ready? Let's not give them a chance to react and end this quickly. ด้วยอะไรอุ้ยบ้าจริงได้เล่น C3 เลยล่ะใช่ไหมปกตินั่นเลยเขาให้เราเล่น C3 กันดุ้งใช่ไหมกันดุ้งใช่ไหมสกิลจำอะไรไม่ได้เลยทดสอบไปแค่ในไอ้นี่อย่างเดียวแล้วก็เลิกเลย
การดุ้งแต่เราโดนดุ้งในการโหลดผีอ้าวเดี๋ยวถ้าเกิดมีแบบนี้แล้วมาเฟืองลูกใหญ่ของผมล่ะแล้วมาเฟืองลูกใหญ่ของเราล่ะอย่างแรกเลยผมมันจบแล้วมาเฟืองลูกใหญ่ผมอ่ะเหลือแต่หัวใช้เท้าเนี่ยคุณเดียคุณต้องรับผิดชอบตีบอลตีโฟของผม You're the Flame Mane. Flame Mane. That saves me an introduction. All right, time for a little talk. Are you buddies with Dakana Lakmar now? Tell me, what are they after? You know the code of being a mercenary just like everyone else. The ปกป้อง first ข้อมู rule ล is ของ to นายจ้าง never เป็นกฎพื้น divulge ฐาน key ที่สุด information about our employer. What makes you think I'd talk? แต่เขามีกฎอีกอันหนึ่งปะใครจ่ายมากสุด It คน might นั้น have จะเป็น worked on an นาย amateur, คนต่อไป but I know you're just looking to protect your reputation. Think about it though. What's your reputation worth if you won't have the other tools you need to succeed in this line of work? Tools like, I don't know, your limbs or eyes? You've got 5 seconds. You might want to think twice about how much your employer's information is worth to you. ขอไปอ่านเช่นนึงเราเป็นสายชอบท่องอนาคตนะสิ แต่แพ้ทีมไฟฟ้าแบบฟูกับทีมทรีเชอร์แบบเวล68อันนึงเราก็อันนั้นเราก็น่าจะต้องแพ้เพราะถ้าเวลต่างกันใช่เราจะโดนโอเวอร์พาวแบบเยอะมากซีโนเบรสยังชอบ ถูกกระปีของตัวละครในเรื่องได้ที่3และกับบอสที่ตายยากยิบ มี2หลอดอีกเดี๋ยวนะของอบิสเพิ่มคูณควอนตัมเขาบอสมันเราปะรอบนี้เป็นตัวอะไรรอบนี้เป็นเครื่องบินปะใช่ไหมแต่ยินคุณไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวนะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเลยหมายถึงมาเฟืองเราล่ะไม่เป็นไรเจ้าตัวรู้จักยั้งมือน่ะ I'm not joking around. We can do this the easy way or the painful way. 2 seconds. I'll save you the trouble. เอ๊ะเอ้าเป็นอะไรเดี๋ยวเรายังไม่ทำอะไรเลย Huh? Are you crazy? He tried to bite off his own tongue. Quick, search the area for any first aid supplies. กัดลิ้นตัวเองวัดรีบร้อนจัดการทำแผล I definitely didn't expect him to go that far. Thankfully, the wound wasn't too deep, and he just passed out from the pain. สรุปเขากัดลิ้นเนี่ย Why would he be so extreme? น่ากลัวจัง I just wanted to test his mettle. You can get a lot of mercenaries to talk just by threatening them. I didn't expect him to be willing to go through so much pain just to deny us some intel. Well, he's out cold for now. We could wait for him to wake up, but it's not a good idea to interrogate him any further. What should we do? ไม่ต้องให้เราทรมานตัวเองก่อนเลย Don't worry about it. น่า It'll กลัว be a ใช่ไหม waste of time to interrogate him again after ไป that. แล้วเนาะไปปั้น He ไอ้ดี might เป just โซ hurt แคท himself ใหม่ again if we start asking. ทำไมที่เก่าโดนแพ้เดี๋ยวมัน There are lots of สวัสดี goods ครับ around here. Let's search the area. บ๊ายบายนะคุณมาเลเซีย Maybe we'll be able to find something. I'm really sorry. เดี๋ยวไปทำหน้าเนี่ยให้ไอดีเก่าโดนแบนก่อน น่ากลัวจังโธ่บาดแผลของซัตตาไม่สาหัสมากตีมันคงฟื้นสติปะเขาไว้ตรงนี้น่าจะไม่เป็นอะไรมั้งเฮ้ยโอเคหมดสติจริงในกล่องเมลว่าอยู่เล็กน้อยและยากับผ้าพันแผลอีกไม่น้อยอ๋อในกล่องมีอาหารและน้ำปริมาณมากต่างเป็นข้าวของจะเป็นในชีวิตประจำวันไม่มีอะไรต้องสนใจเป็นพิเศษเช่นเพเรียนนี้ตัวซับอะไรเหรอซับทุกท่าเลย We found a piece of paper with a bunch of names on it. เป็นตัวไอ้นี่ลดต้านทานปะลดต้านทานธาตุแต่เดี๋ยวนี้ โดนทัชเชอร์พรูดแย่งตำแหน่งไปแล้ว
เรื่องปกติของการเล่นเกมแล้วโตไวเกินไปก็คนมันรีบ เดี๋ยวมันมีอะไรที่โตไวเกินไปแล้วทนไม่ได้มีอะไรแบบนั้นน่ากลัวจังหรือคนมาเลเซียไม่โตด้วยวิธีผิดปกติเหรอนี่ต้องโดนตีมือเพี้ยเพราะเราเจอกระดาษใบนี้น่ะด้านบนมีรายชื่อเขียนเอาไว้เต็มเลยมันเป็นเหมือนบันทึกอะไรสักอย่างหรือเปล่า Let me take a look. If this really is a merchant caravan, they should have a record of their transactions. Yep. I see an entry for Dakana Lakmar right here. Kusela, Idrisi, Bashar, and Takriti. อันนี้ชื่อพ่อเดียนี่นะคุเซล่า All familiar names. Dakana Lakmar has been trading for a hefty supply of food, weapons, and medicine. It seems that in the past, they used to receive some canned knowledge as well. This caravan is just one link in their logistics chain. Once in the rainforest, the caravan will exchange the looted goods for Mora, and the funds will then be passed to a specific person. That person will then pack the caravan full of necessary goods, which will then be brought right back to Dakana Lakmar. Wait, why is there no Mora value recorded for the final transaction? ไม่บันทึกจำนวนเงินเอาไว้ Yeah. Every transaction before the last one was marked with an exact amount of Mora, but the final one, where they paid for everything to be brought back to the desert, was simply marked as delivered. ส่งแล้วหรือว่าหักลบกบหนี้กับเงินก้อนที่ได้เปลี่ยนจากของกลางพอดี Perhaps. But they couldn't have known how much they would make off selling the loot. Do they not care about profit margins at all? Anyway, the next part's the records of the goods themselves. There are a lot of entries. Everything was probably sourced from the rainforest. Huh? What's wrong? มีอะไรผิดปกติอยู่ Shazamon Homayani? Homayani? You mean ตระ Dunyazad's กูล family? ดุนยาซาดนี่นา Could it just be another family with the same last name? I'd be surprised to find someone with the exact same first and last name. โอ้ไม่ Shazamon Homayani is Dunyarzad's father and the head of the Homayani ป้า family. ป๋าของดุนยาซาดล่ะ What the heck is going on here? เอาล่ะมีรับลมคงไงแล้วเดี๋ยวนะเล่นมานานเริ่มสังเกตว่าบางครั้งฟูเซ็กก็ไม่ใช่คำตอบทั้งหมด ใช่ดีงับสุดหล่อถ้าทายแบบพ่อหนุ่มเทสดีมันต้องเป็นเสียงแบบไหนกันนะแบบสวัสดีนะสุดหล่อ แบบนี้นะ ไอ้วงเล็บทักทายแบบพ่อหนุ่มเทสดีเป็นยังไงกันเคยเป็นคนเทสดีไหมไม่เคยเป็นคนเทสดี สวัสดีครับคุณเดนจูใจเย็นหน่อยเดียเพราะเรามาลองวิเคราะห์กันดูก่อนนะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น I'm sorry. You're right. I'll consider what we found and not jump to conclusions just yet. But what this piece of paper confirms is that the Homayani family has been providing goods to Dakana Lakmar. เขาจะแค่ส่งข้าวสาร Homayanis have been kept in the dark and don't know they've been trading ไม่ with รู้ Dakana Lakmar. That's a possibility. But if that was the case, why is this caravan specifically named Shazamon as their person of contact? They could have just as easily bought goods such as food and medicine directly from Caravan Rebot or Port Ormuz. ก็สิน่าสงสัย ถ้าหากรู้เรื่องแล้วก็งั้นก็คงเป็นการสนับสนุนรูปแบบหนึ่งสินะ Yeah, funding violence and looting. The brigade gets the goods, and he is paid the proceeds from the sale of the loot. But why would he do something like this? It's not like the Homayanis are in need of money. แล้วก็รู้สึกว่าไอแชโดว์กับไอในเรื่องของเทีย I've been to their มัน estate เข้มจังวะ many times, and I've never noticed anything suspicious. The only potentially large expenditure I could think of would be the treatment costs for Dunyarzad's Elazar. Maybe they borrowed a lot of Mora in the past, but that's still just a speculation. I don't think the master would stoop so low to make Mora. ดูเนียซันน่าจะไม่รู้เรื่องด้วยนะ You're probably right. I know my lady's personality, and she wouldn't deliberately keep something like this from us. But what should we do now? All we found is just another mystery. เสียงหนุ่มเทสตีจะคล้ายกับชิวใน VR So เราไม่ได้ตามมาที
นึกไม่ออกเลย ขออภัยจริงๆ ถ้าจะตรวจสอบให้ชัดเจนก็คงไม่มีทางให้ถอยแล้วนะ If you ask me, we already have no choice but to confront ล her. มเทสซีนี่เหมือนดีลุกไหมอ่ะหรือเหมือน I'm นายา not โตะ worried. ปะ It's too early to make a verdict yet. หรือเหมือนตาตาเลียเหรอ Faith in the Homayanas. ตาตาเลีย Let's go find my lady again. We'll tell her everything and see if she's willing to lend us her support. เอ๊ะต้องเป็นคนจงหลีหมายถึงทวด If we're lucky, we can not only figure out the mystery of this paper, but also follow the trail of breadcrumbs to the แต่ว่า people ชื่อที่พู responsible ด for มันอะ Takana Lakma. ทำยังก็ทำไม่ได้หรอก Dehya, are you sure this is the best decision? What if instead of getting the help we need, we just end up revealing everything we've discovered to the enemy? I've considered that possibility. But even still, I want to tell her what we found. I think I owe her that much. True friendship is built on trust. โอเค She ได้ showed genuine concern for me แล้ว when เรา we ก็จะไป first ปิด brought บัง up ดู the เนีย topic. ซัด I can't repay her kindness with doubt and suspicion. That's not how I deal with people. โอเค Right. Paimon wants to trust Dunyarzad too. แล้วเราก็หวังว่าดูเนียซัดจะช่วยเรานะ Let's pay another visit to Sumeru City. ไปแล้วก็กลับกัน เอ๊บันทึกบัญชีอ่านได้ไหมแล้วตั้นน่ะไปไหนละ Everyone hold hands. ตายยังไม่ตาย เดี๋ยวขอเปิดกระเป๋าดูแป๊บหนึ่งโตะเฮ้ย มีอยู่จริงตามไม่ได้ บันทึกที่รับจากกองคาราวานเป้าหมาย ข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับหน่วยแห่งเอามา นอกจากตัวเลขจำนวนมากและการไหลเวียนของสินค้าที่ถูกขโมยแล้ว ชื่อของพ่อดูนาซัตก็น่าสนใจมากเช่นกันฮะวับไหนใกล้ เอาวับที่สูงไว้ก่อน ปิ๊บ Can there still possibly be a good ending to all of this? They are father and daughter after all. เราขอโทษเราคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประโยคที่ควรจะอ่านหลังจากที่คุยกับดูเนียซัต รู้สึกเหมือนโดนสปอยเฉย We're back, my lady. Oh, you're back a lot Daddy sooner than I issue. expected. You mustn't have run into any trouble then. Well, how did it go? What did you come up with? Actually, we are still investigating. It's just that we've discovered something strange. I see. The clues you found have led you back here, in the city? Something like that. Yeah. You all look a little dispirited. Whatever you found must not have been very encouraging after all. Why don't you discuss it with me? Maybe I'll be able to say something to cheer you up? It's okay, my lady. It's not so much about me being upset with my father or anything like that. How should I put this? เราจะเริ่มไงดีนะ So something is wrong. Even the Traveler and Paimon have been uncharacteristically quiet. Any other day, Paimon would have already waved to me with a smile and shouted, Dunyarzad, we're back! So tell me, what happened? ใครจะเป็นคนเล่าดี Well, ให้มันเธอเล่าสิ My lady, please prepare yourself for what we're going to tell you next. Prepare the impact It concerns the master. The Master? You mean my father? Yeah. Okay, I understand. Don't worry about me. I'll listen as attentively as I can. เสียงดูเนียซัตเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาว่าจริง เล่าไปด้วยความอย่าง Father ยากลำบาก has ใจ been supplying goods to Dakan al-Akmar? Yeah, it makes as little sense to us as it does to เพราะเราก็ you. เลยจับต้นชนปลายไม่ถูก I've never doubted the master's integrity, so I'm having a real hard time rationalizing how he could ever support an infamous brigade like them. Maybe he's not actually aware of the full story and just stumbled into the deal by accident.
หรือเขาอาจจะแค่บังเอิญมีส่วนเกี่ยวข้องในการแลกเปลี่ยนซื้อขายแต่ไม่รู้เรื่องเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าแล้วก็ว่าจะเป็นแบบนั้นต้องให้คนนั้นพากย์เสียงแม่เสือสาวจะได้เข้ากันฮะหน้านี้ what what do you mean แต่ว่าความเป็นไปได้นี้มันมีไม่มากนักนะ I can't help but agree with the traveler. Huh? You mean you feel the same way, Junior's เธอเองก็รู้สึกว่าพ่อตัวเองเป็นคน Thank ไม่ดี you หร for อ sharing all this information with me. Since you've told me everything you know, I should also tell you about some doubts that I've been harboring for quite a while. โอ้ In the past, I thought that my father hired a bodyguard for me so that I wouldn't run away and get lost. ก็รู้สึกเบเซนขึ้นมาอยู่เพราะว่าคนปกติเนี่ยจะตั้งให้บริการมาคุมลูกสาวตัวเองถ้าเกิดตัวเองไม่มีอดีตเยอะโอ้ว้าวโอ้ว้าวพ่อแม่ มีปัญหากับป้าทั้งคู่สงสัยจะได้ออกจากบ้านแล้วหนีไปด้วยกันแน่ๆเลยนี่พอดอะไร พอดนี้ตามคนละออกจากบ้าน what However, ไม่ใช่ there กรรม are กรนี่เกนชิน plenty of capable mercenaries in the Corps of 30. Why did my father go out of his way to hire Dehya? About that. Well, the Homiyanis really needed bodyguards, so they reached out to the Blazing Beasts. Later, the master told me that I was one of the best mercenaries he'd ever seen, and that I should stick around to become one of his bodyguards. อาจารย์เธอ He offered ลื me ม a บอกว่า pile of mora, so I just signed on. Well, but สุฉาง that ใช้ didn't อาวุธ really อะไร answer my question. ถุงมือ Just think about it. แต่ว่าถุงมือ Why ตัวนี้ did ใช้ my ใส่อะไร father ดีวะ specifically reach out to the Blazing Beasts? Maybe the Corps of 30 just didn't have anyone available. ไม่มีถุงมือแจก Maybe อยู่ปะ someone ของ recommended อีเวนต์บท us. I've 34 never อะ given it too much thought. แต่ไม่รู้ว่าเล่นได้แล้วหรือเปล่าถุงมือนั้นใส่ไปก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดฉางเหรอ ถ้าเกิดไม่มีถุงมือไม่มีถุงประจำตัวตอนนี้ลองดูอีเวนต์บท34น่าจะได้อยู่ยังได้อยู่ไหมวะจำไม่ได้อะที่เป็นไปเล่นดูดันเดลซูฉางแล้วก็โรเนียที่ลงไปตีมอนเก็บเปลือกหอยไปซื้อปะใช่ไหมมันยังมีอยู่ปะ จะใส่ถุงมือเซนติปะแต่เอาของเซนติใส่ไปก่อนก็ได้เอาเบสดามิดไปก่อน ใส่แบบเล่นแบบลิงไปก่อนเอาเบสแอคแท็กไปก่อนเพราะว่าเซนตินี่ไงถุงมือเซนติเองก็ได้ใช้ถ้าเกิดเดี๋ยวได้เซนติมาจะได้เซนติมาไหมวะหรือเซนติจะตกกระป๋องก่อนไม่หรอกเซนติยังใช้ได้ดีอยู่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังเป็นตัวที่ดีอยู่อัพถุงมือเซนติก่อนก็ได้ถ้าเกิดคิดไม่ออกอันนั้นเดี๋ยวยังไงก็ต้องอัพเดี๋ยวเซนติมันก็จะจับยัดใส่มือเลย I think I get what you're saying. You think none of this was a coincidence. Precisely. At first glance, nothing seems strange or out of place. ปวดไหล่จัง There are many parts of the story that don't actually make any sense. If my father had always been in contact with Dekan al-Akmar, then it would make sense for him to bring Dehya into our house. Oh. You mean the goal all along was to get Dehya to be your bodyguard? No, that's too much of a stretch. วันนี้ I've ค่ะ had คุณ all เต่า ties ผู้นอนไม่ with พ my อ father a long เฮ้ย time วันนี้ ago. ฮะ He has no control over my life วัน anymore. นี้เรดาปก That ติยัง still doesn't rule out the possibility that your father has still been trying to influence your life without you knowing. สวัสดีตอนค่ำนะ So the master was not likely an innocent victim in all of this? ผลลัพธ์ก็กลายเป็นแบบนี้อยู่ดี เอาไงดีนะ Sorry we put all of this on you so suddenly, Junior Zod. แต่ว่าไพมอนยังไงเขาก็ต้องรู้ความจริงใน I สัก should วันหนึ่งนะ actually be thanking you. Regardless of his reasons, if my father has truly been funding a violent group of mercenaries, then it's my duty to bring him back to reason. But is that really the right thing to do? My father has committed many atrocities and deserves all the punishment that he has coming to him. I have zero sympathy for him. You may call me an ungrateful child, but my feelings will remain the same. However, the พ่อฉันก็ Homiyani เป็นพวก family หัว has รุนแรงเหมือนกัน บ้าจริ nothing ง but generosity and kindness. If we decide to investigate this further, we could end up implicating the entire Homiyani family.
I would be biting the hand that's fed me over all these years. Dehya. It's alright, Dehya. If anyone were to ask, you could always just say that I'm the one who instructed you to get to the bottom of this. Oh. You don't have to do that, my lady. I'm not conflicted because I'm afraid of taking responsibility. Besides, you're the one we should all be worried about right now. เป็นห่วงกัน ไม่เป็นห่วงกันมาทั้งคู่ Early to give up hope. What was that thing about friendship again? คำนั้นคือคำว่าความเชื่อใจไง เดี๋ยวนะ ถ้า missing elf ต่อยกับ เดี๋ยวนะ ถ้า missing elf ต่อยกับ fish เอาแล้วกัน ธนูใช่ไหมต่อยกัน แย่งธนูกันต่อยไปก่อน ไม่คุณเป็นผู้หญิง อันนี้ต้องพิมพ์ใช่ไหมต้องพิมพ์เป็นว่าคุณไม่เป็นผู้หญิง นี่คือประโยคที่ถูกต้องแน่ๆเลย คุณเต่าคุณต้องตื่นนะ ไม่ได้นะ เราควรจะแกล้งคุณเต่ามันไม่ใช่เต่านี่มันคุณเต่าเราอ่านผิดเหรอเราต้องแกล้งต่อได้อะไรนะแบบวันนี้คอแหกแล้วบอกวันนี้คอยังแหกอยู่ทำได้หรอต้องแกล้งในการว่าไม่ได้อย่าพูด AI เดี๋ยวคุณเต่าจะสับสนได้มากกว่านี้ Right, yeah, trust. You said that yourself, Dehya. Besides, there's no point on getting all riled up before we've confirmed all the facts. ถ้าเกิดว่าความเชื่อใจของเธอไม่ผิดแล้วก็งั้นเขาเองก็น่าจะสับสนน่าดู Thank you, everyone. That makes a lot of sense. I guess I should always remember the trust that I've placed in people. In which case, my lady, could you ask the master to come out and have a chat with us? อยากคุยกับป้า Sure ป๋า thing. เธอ I also hope he'll be able to give us a logical explanation. Let's แล้วเคย meet เจอ the หน้าป้า usual ป๋าดู place เนี่ย then. ซาร์ปะ You รู้สึกเหมือน know ยังไม่เคย ใช่ไหม right. อ้าว หายไปแล้ว เดี๋ยวคุณเต่าจะสับสนกว่าเดิมถ้าเกิดเจอถ้าไม่ตาย AI ของเราเข้าไป ไม่นะ ไหนอะดูเนียซัดอยู่นี่ Thank you for coming, sir. อ๋อ นี่ป้า Please ป๋าเหรอ allow me to introduce these two. This is the traveler, and next to him is his travel companion, อันนี้ Paimon. นะ Yes, my daughter has mentioned them from time to time. It's a privilege to finally meet them in person. But we may skip all the Chasman. pleasantries for now. What Chasman. is the important Chasaman. matter you wish to discuss with me today? Well, we wanted to bring this transaction record to your attention. There's something on this record that we're all pretty curious about. เราค่อนข้างจะสงสัย เดี๋ยวเราต้นสายไปเห็นให้ชัสมันฟัง So อ่านไม่ทัน that's what you found. Huh. Seems like I can't keep everything from you much longer. ฮะ If you wouldn't mind, มันมีอะไร we'd จะ like ปิด an บังแล้ว explanation. หมายความว่ายังไงกัน Well, it's a long and difficult story. And And then to we be subsort perfectly it. honest, I'm not sure if I'm doing the right thing. What I do know, though, Dehya, is that the truth will bring you no solace. If anything, it will likely เรื่องราว cause ต่อไป you นี้ a นอกจาก great จะไร้ amount ข้อ of ดีแล้ว anguish. ยังมีโอกาสที่จะทำร้ายเธอด้วย Me? Wait Yes, I understand perfectly why you came to see me, and I am touched by your collective commitment to do the right thing. But knowledge always comes at a price, and sometimes, as they บางที say, ความจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้ ignorance is bliss. อาจจะไม่ควร Your มีความ father สุขมากกว่า Kusela and I Eh. both believed that. Of course, รู้จักกับพ่อ you have the right to เจีย seek ด้วย and learn the truth, but I must warn you. The facts of this matter may reduce everything you've built for yourself into sand, blowing in the wind. If you must proceed, then Kusela's heartfelt efforts will also fade into the wind like a fleeting mirage. ขนาดนั้นเลยเหรอ Heartfelt efforts. I'm sorry, sir, but I'm not sure I follow. I've made it this far in life without a single drop of my father's support. I have my own ideals and ways of looking at the world, as well as people and causes that I've chosen to cherish and fight for. None of these things have anything to do with him.
I came here to รู้สึกเดียเป็นวาคิริขึ้นมาเลย head ขอ of โท the ษนะ Honoyani family. No warning will change my stance on that. หรือว่าป้าป๋าแอบป้าป๋าเดียแอบทำอะไรหรอ Then let me tell you a little story. Our family once needed to take a trip to the desert when Dunyarzad was just a baby. Along the way, we were attacked ระหว่างทาง by เจอ bandits. โจรปล้น They had superior numbers and quickly overpowered our bodyguards. When all seemed lost, a group of passerby Eremites lent us their มี support. กลุ่มเอเดมผ่านมาช่วยพอ Those ดี Eremites were Kusela's brigade, ก็คือกลุ่ม Dekhan ของพ่อเดีย al-Ahmar. Kusela's men told me that the attackers were Eremite mercenaries, just like themselves. I was shocked. Why would Dekhan al-Ahmar go so far to save us and not spare the fellow Eremites? Kusela was grinning and walked over to play with baby Dunyarzad. She was startled by his unfamiliar face and nearly started crying. Really? I never knew. ดุนยาซา He จะจำเรื่อง said แบบ that นั้นได้ he ไง had ที่ยังเป็น no ทารกอยู่ particular reason to help us. He just took pity on us because he had a daughter about the same age. We started talking about our children, and I sensed that he was a devoted father. รู้จักกันได้ต To อนนั้น repay his kindness, I hired his brigade to help out at our estate for a time and offered everyone generous remuneration. So, that's what happened. It was many years before I saw him again. อ๋อแสบตา I almost didn't recognize him the next time he came knocking on my door. The man I knew to be strong and healthy had been มีสภาพ reduced อ่อนล้าทรุ to ดโทรมลง a shell of himself. He couldn't even walk ป้า anymore ป๋า without เดีย his cane. แก่ตัวลงแล้ว So, what happened to him? He was perfectly fine when I left the brigade. I'm not too sure myself. The only thing that didn't change was his cheery disposition. He said there was absolutely nothing to worry about and that he had gotten ถูกซ้อม himself มา out. That was all. He then suddenly asked me if Dunyarzad, now that she had grown, would need a bodyguard of her own. At the time, Dunyarzad was going through a particularly severe bout of her Elazar. There was no need for her to have a bodyguard when she could barely leave the house. But he kept coming back to the topic. Come on, it never hurts to be safe. How do you know a bodyguard won't come in handy one day? I was completely lost at first, until he recommended the blazing beasts. เขาก็เลยแนะ And in นำกลุ่มของ particular, a เดีย mercenary ให้ named ป้า Dehya. ป๋าดุนยาซา So he was the one who recommended Dehya to you. Indeed. He didn't say it out loud, but it was clear that he saw Deshret's relics as an evil group who would eventually corrupt every member in their ranks. He was already beyond redemption, but he hoped that he would be able to detach his daughter from the vicious world of mercenary life. If Dehya could stay in my house and keep working as a bodyguard, then gradually her affinity for the desert would decrease, and she'd be able to leave her previous life behind. And that's อยาก why ให้ you ลูกมาอยู่ offered. แต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา He was always like that, acting like he's oh so smart and self-righteous. Kusela said that he'd reimburse me for a portion of Dehya's fees. I refused to them as a token of his gratitude. And that went on for a while until I received another letter from him a few years ago. The ได้จ letter ดหมายฉบับ contained ห a นึ่งมา request to help him ขอร้อย buy ช่วยซื้อเสบียง food, อาวุธ weapons, หย medicine, กยา and even explosive materials. ระเบิด Wait, วัด isn't that around the time that Dekhan al-Ahmar started becoming more aggressive? That's right. When I started to hear some nasty rumors, I became wary. I wanted to meet him face to face to อ๋อ discuss ก็ things. เพิ่ง But by then, ไอ้นี่ he was no longer Maybe- receptive to my maybe them- requests to talk. If I ก่อ had to ความไม่ส guess, งบขึ้นมา it's probably because he doesn't want to put Dehya at risk. เอ๊ะทำไมกันนะ อ่ะเดี๋ยวแชทไหลแป๊บหนึ่งนะ ถ้าฟอร์เรนโรสแมรี่ก็นอนรอไปก่อนเดี๋ยวครับ เคียวให้เซเดก่อน ถ้าเซเดได้เคียวดีกว่าเคียวครับ แล้วค่อยให้ทิต้าทางนี้ ผมจะเก็บเพชรไว้ให้น้องน้องเทียเมื่อน้องลงตู้ทาวรถ้าชีไม่แย่งไปซะก่อนนะครับเด็ดผมเป็นอะไรแล้วหมุนจังมันหมุนเหรอมันหายหมุนยัง ของพิต้าของซีเรียเหรอพอเล่นรถแมดี้จริงๆพอเล่นรถแมดี้ไม่จำเป็นต้องเรียกมาก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยวนะมันเป็นตัวควอนตัมไงมันก็ได้ใช้แหละแต่ว่าของไอดีเราก็ไม่มีตัวควอนตัมใช้เหมือนกันทุกครั้งที่เจออบิสควอนตัมก็ทรมานอยู่แต่เคียวเหรอจริงๆเคียวที่กดได้มาก็ใช้แทนไปก่อนได้นะถ้าเกิดได้ซีรีส์แดงมันก็จับยัดมือเลยส่วนเดียเหรอเราก็รอเหมือนกันรอเขาตัวทำก่อนเราไม่รีบเราพยายามกดแล้วนะแต่ว่ามัน50 กว่า60 กว่าแล้วก็ยังไม่ออกเลยแบบอ่ะรอก็ได้ ใจเย็นก็ได้แต่ตอนนั้นเขาปฏิเสธที่จะเจอกับฉันบางทีอาจจะเพราะไม่อยากลากเดียเข้ามาเกี่ยวแล้วมั้งแต่ก็ไม่ควรมาขอทรัพยากรจากทางคุณสิ That thought occurred to me as well. I figured that he probably came to me for help because he had nobody else to turn to. After some deliberation, I decided to send him some food and medicine. I turned down all his requests for explosives and weaponry. I am aware that even such a reduced gesture of support could lead to others coming to harm, but I could not simply reject his plea for help. In the end, it probably was the wrong decision. I plugged my ears to the rumors and just chose a solution that made me feel least guilty about myself. If you can, please tell me where he is now. None of the things he's doing right now make any sense if he's just trying to keep me from getting tangled up in his world. If all he wants to do is steer clear of me, then maybe he shouldn't have brought me into this world in the first place. Oh no, Dehya, please don't feel that way. I'm just angry because I can't wrap my head around any of his actions. จะแค่โกรธไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าเขาทำอะไรอยู่กันแน่บางทีอาจจะมีคำอธิบายอยู่คำอธิบายอื่นอยู่อีกอาจจะเชื่อได้อีกสักครั้งนะป๋าเด็ดดีอยู่แล้วล่ะ Another way? I don't know. I knew him and he was nothing more than a childish brute. I can't understand what's going through his head. But I guess you do have a point. We haven't uncovered the whole truth yet. We still need to figure out his exact actions and reasoning for these last few years. I'll do my best to help. Of course, anything between the two of you would need to be resolved between you and him alone. I don't know Kusela's exact whereabouts. Outside of supplying his brigade with some goods, I tried my best to avoid getting involved any further with him. However, there's a man on the list named Jawei. He used to be a mercenary in the desert and is now a member of the Corps of 30. He's responsible for supplying weapons and liaising with the Dekhan al-Akhmar's merchant caravan. I think he should know Kusela's whereabouts. I've heard that he likes to have a few drinks alone and enjoy the cool wind at night outside the tavern. Maybe you'll be able to find him there. Okay. Understood. Thank you, sir. Then I guess this is bye for now, unless... I'll stay and be with my father here. To be honest, I'm still a little dazed and haven't finished processing everything quite yet. My father has indeed done something wrong, but if I think about it, I'm also not sure if there was a right way to handle this problem. I feel like our only course of action is to turn everything we know over to the Corps of 30 and let them render judgment. Okay. Yes. I am prepared to accept whatever verdict they choose. It's time to face my mistakes. อ๋อจริงๆก็คือไม่ได้มี intention ในการก่อสงครามอะไรหรอกแต่ว่าเพราะเห็นว่าเป็นหนี้บุญคุณเก่าแต่ก่อนก็เลยช่วยไปโธ่อ่ะแต่อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ไม่ได้จบที่เหตุผลตั้งต้นจริงๆก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าอยากก่อสงครามแต่เป็นแค่ติดหนี้บุญคุณกันทำให้เดียมีเส้นสาย เข้าบ้านนี้มาบ้านจริงตรงนี้ใช่ไหมอะโตะตอนกลางคืน
กำลังเจอพีคในพีคนะครับบทนี้เฮ้ยมีอะไรพีคกว่านี้อีกเหรอน่ากลัวจังแล้วว่าแค่เปิดวันนี้ก็รู้สึกหดหูละแฮดนี้เนื้อเรื่องมีแต่อันหดหูรวมกันเป็นขบวนเราได้ยินเหมือนกันนะว่าคาดีเบิร์ดก็เนื้อเรื่องหนักพอสมควรอันนี้ก็หนักเหรออันนี้แอบซ่อนรูดหนักๆไว้อยู่ข้างในด้วยผ้าจริงมันเป็นอะไรที่แบบใครซื้อจาวัดนั่งด้วยได้เปล่า That's the good stuff. Nothing tastes better. อุ้ยกำลังดื่มด่ำขอนั่งด้วยนะเทพปรึกษาต้องการคุยกับคุณ Huh? Who are you guys? I know what you've been up to. Smuggling weapons to violent brigades in the desert while working for the Corps. อยู่ขนมตอนกลางคืนมันทรมานนะ แข็งใจไว้ Keep your voice down. How do you know all that? Come with me. We should take this elsewhere. I'll be happy to talk things over once we're somewhere private. ข่าว This place should do. All คุย right. กันหลังร้านเลยเหรอ Back to my question. How did you all know about me? Don't worry about that for now. You know what kind of punishment you'll face once we report you to the Corps, I assume. Wait. There's no need to jump the gun. Let's talk this out. What are your terms? เขาดูเป็นคนช่างเจรจาจัง So what's in it for you anyway, Mora? Well, I was a little tight on money at the time, and Kusela took good care of me in the past. I waited in my mind, and I couldn't find a reason to turn the opportunity down. I wouldn't only be helping my benefactor, but I could also make some quick Mora. Let me tell you how it is. We're investigating Dehya Al-Akmar, and we're gonna put an end to their operations. If you provide some help for us, then we might just put in a good word later to reduce the terms of your punishment. ลดโทษได้นะถ้านายช่วยเรา Why don't we discuss this a little first? Listen, I made quite a bit of Mora from my last run. You just give me a number, and I'm sure. เฮ้ยเดี๋ยว Shut it. My patience is ขอเงินจากเรา running เฉย out. You should know when a เสนอเงิ mercenary นมา is สิ after something other than money. All right. Sheesh. But you gotta Sheesh. promise you'll put in some nice words for me later. They're always on the move. Here's the spot they were at the last time I ใคร made ของ my เขาเปลี่ยน delivery ที่ to ต the ลอด desert. Feel free to go have a look. I'm just telling you though, it's not on me if they're not there anymore. Sure. โอ And เค then you can forget about any nice words from us. Hey, come on. Now you're just being unreasonable. Really? And how do I know you're not leading us straight into a trap? Don't forget, you're the one with no bargaining chips. All right, I get it. Why don't you go take a look, and if they're not there anymore, I'll try to figure out something else for y'all. สัญญาแล้วนะว่าจะช่วยหาที่ Now that's more like it. Let's move. โอเค And as for you, try to stick around the city until we get back. You don't want us to call the folks from the Corps and have them drag you back to the city. โหคอตกเลย Just my luck. How did I get caught by her of all people? เฮ้ไม่บอกหรอกเรามีแหล่งข่าว Don't worry. I'm not going anywhere. กลับบ้านนอนก็ได้นะ เราน่าจะไปกันนานอยู่ ใช่เหรอ ไปทะเลทรายเลยนะว้าบไหนดีว้าบนี้ มันตลกอะแล้วถอดทิ้งไม่แต่มันเหงาอ่ะ งั้นเฮ้ยมีเสาท่าทางที่ยังไม่ได้ทำด้วยบ้าจริงนี่มันอะไรกันเป็นเรื่องปกติแหละไทยเราแทบจะไม่ได้สำรวจเลยยังไม่มีเวลาว่างโอ้ยเยอะหลานขี้โกง
ธนูระเบิดตุ้มเรามองไม่เห็นอ่ะมันเหมือนมันไม่เรนเดอร์โอเคนั่นคือเควสที่เราต้องไปแล้วก็บ้ายิงอยู่ตั้งนานเย้ A chest full of valuables and a trove of potential clues. โอ้โห Seems like we're in luck. That should be their camp right up ahead. แต่ว่าถ้าเกิดหิว Let's ก็ go. ไปหยิบ We'll มาก็ได้ finally ข get น to ม the bottom of this ourselves. แต่อย่าลืมแปรงฟันหลังกินเสร็จแค่นั้นแหละงำ I'm here to see Kusela. Tell him to get out here. Dehya, why are you here? ทำไมฉันอยู่นี่หรอ ไม่รู้เหมือนกัน Here comes the catch. Teamwork is dreamwork. Look alive. Hi. Hi. Haven't you all done enough? กระตุก Oh, so are you ETC alsoกับ gonna บา stop ชา us? Stay out of this. It's got nothing to do with you. เดี๋ยวยังมันใครไม่โดนเลย ไม่นะ แข็งใจไว้แล็ปท็อปกุ้ง Busted. คุยกับพวกเขาอ่านว่าอะไรนะ easy easy ID Enough Silly fighting. Silly We all know each other, and I don't want to take things too far. Just bring Kusela to me. There's no use hiding him anymore. กายาสถิตศูนย์ ย้ายที่เหรอลูกศิษ Did ย์ you understand a single Unang word tingin. I just said? Or do I need to bash your skull in some more? All แต่ right, ไม่ทำส everyone, ติกเก let's อ all ร์ just อีโม calm จิ down ใน for a ทวิต second. เลย Dehya, the boss can't come out and see you anymore. EDC He died a long time ago. ฮะป้าตาปั๊บ What? Seems like you've been out of the loop for a while. Guess that's for the best, though. At least that's what the old man wanted. When did he die? What happened to him? เดียวตายแล้วเหร A อ few years ago, Kusela broke up Dakan al-Akhmar and went to the Deshret's Relics headquarters by himself. So is that when you guys started acting up? ทำไม We would prefer to call it taking revenge. การแก้แค้น Every last person in Deshret's Relics must pay in blood for what they did. เอ๊ะนี่คือสาเหตุของการขัดแย้งภายในสินะ ที่แท้ก็เป็นการแก้แค้น Let me start from the beginning. Dehya, do you know how the head of the relics maintained order internally? ไม่รู้ Overwhelming strength and unquestionable โอเค authority? กำลังวุฒิแข็งแกร่ง Those were a part of it,กับอำนาจ yes. But just those on their own weren't enough. They had another tool at their disposal. They called it a person's record. person record Regardless of whether they joined by their own will or were coerced, ประวัติ every person in Deshret's relics were forced to leave a record of themselves at headquarters. Whether it be their deepest sin, some unforgivable act, or their most immoral exploit, the records served both as a symbol of loyalty and the perfect material for blackmail. อ๋ออย่าบอกนะว่าคุเซล่าเคยบอกว่าออกมาไม่ได้ That's precisely it. Every one of us have a record. Me, Bashar, Tikriti, and all the boys who grew up with Dehya and ended up joining our ranks. But you, Dehya, you were never asked to provide a record, were you? ใช่ I never even knew this was a requirement. ไม่เคยรู้ You ด้วย were ซ้ำว่ามีอะไรแบ probably บ the นี้ only person in all of Deshret's relics who didn't know about it. คิดว่าจะมีแค่เธอคนเดียวที่ born, Boss had been trying to shield you พอ from ดี this ไม่ได้ทำอะไร organization's ที่ไม่ sinister ดีเลย rules. Not only that, but he also banned all of us from committing any nefarious acts. He said he'd take care of the dues we had to pay regularly to headquarters. But in the end, he was just an ordinary person. What could he do? He was forced to go to headquarters again and again to account for missed dues and incomplete records. He'd come up with all kinds of excuses,
and get beaten up as a result. โดนซ้อมจน We น่วม all knew he was doing that for you. He wanted to get you out of this world, no matter what it took. And that's why he became a shell of himself and couldn't walk without a cane. Wait, but that doesn't make any sense. I didn't know about any of this, and I'd never seen him get injured or beaten. Because you were too young at the time. How would you ever tell between wounds from a beating and wounds from battle? When you left home after that final argument with him, he seemed to จะ age ยังบอกได้ by ไง a ว่าเป็นเหตุจากการต่อ decade สู้ในเรือน overnight. ซ้อม Even his hair went gray. So even the blazing beasts were... Yep. It was all his doing. เขา Had he เตรียม not ให้เธอหมดเลย arranged them to come to you, you probably would have been reduced to a pulp before you ever left the desert. A few years ago, Boss said he needed to make another trip to headquarters. He was already pretty weak then, and we all assumed he was going to get beaten again. I suggested that he hand the role of leadership over to me, but he said there was no longer any need, since the Khan al-Ahmar would soon be no more. His words made no sense to me, but that night, we heard that a massive fire tore through headquarters and razed everyone's records to ash. Everyone gained their freedom that night. Many members fled, not just from our ranks, but from the other brigades as well. But how could we leave with a ไม่เผา clear ได้คอร์ดเหรอ conscience? All of us who knew exactly what had happened. The boss can't have just died for nothing. Those heartless jerks at headquarters took him from us. From that point on, the sole purpose of the Khan al-Ahmar became revenge. The big fire that Boss started was quite a blow to headquarters' strength. It's given us the opportunity to launch our attack. Even though we're outnumbered, we vowed to see our revenge through to the very end. Oh my god สกาดามุยเขาใช้แฟกเซตไหนกันนะครับเซตนั่นอะเซตที่ออกมาใหม่ที่อยู่ในทะเลทรายอะมันชื่ออะไรวะที่เป็น ดันเจียนอาร์ติแฟกต์กันใหม่อยู่ในทะเลทรายอันล่าสุดเลยที่เป็นบวกโบนัสลงแล้วก็บวกเซต4ชิ้นเป็นบวกตีปกติแต่จริงๆแรงขึ้นเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากต่างกัน 4-5% ปะมันก็เยอะนะแต่ให้ดูออฟลองอะถ้าเกิดของถ้าเซตลมมันเดิมยังออฟลองสวยกว่าก็ใส่เซตลมไปก่อนได้แล้วค่อยฟาร์มเซตใหม่แต่ด้านใหม่มันมีใส่ได้เยอะมากอีกชิ้นหนึ่งเราไม่มั่นใจที่เป็นชิ้นมันชื่ออะไรวะเซตสีม่วงๆอะอาจารย์นี่แหละคอนของผมคอนแล้วอะไร หลังๆพอจบอบิสเกนชินดาวครบแล้วสิ่งที่ผมมองไม่ใช่การหาของมาอัปเกรดแต่ต้องการหาตัวละครตามความอวยส่วนตัวใช่ เพราะถ้ามันจบแล้วเราก็ชิวอะหมายถึงเอาสามารถปนตี้เดิมได้อะไรแบบนั้นแล้วก็ไปเอาตัวอวยมาเล่นอัพตัวเลยผมไม่รู้ชื่อเล่นอาจารย์ เราชื่อนัทนั่นคือความลับของลูกศิษย์แล้วน่ากลัวจัง อะไรเนี่ยอาจารย์ของเจ้าชื่อนัทเรียกชื่อเล่นได้จะเรียก SCP เรียกอะไรก็ได้เรียกไปเถอะอันติเมตสลามเทพดาราอสูรมังกรเมืองถ้าเขาไม่มีใจพยายามไม่ตายยังไงเขาก็ไม่รักเหมือนตอนเราเหนื่อยเราก็ฟังเขาก็ไม่รักเราก็พอสวัสดียามดึกครับทำไมผมรู้สึกเหมือนมาเข้าเต็งเนี่ยสวัสดีครับ อันนี้เป็นใครแปลงร่างไหมหรือเปล่าเราเคยเจอกันหรือว่าเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสวัสดีครับคุณสลาม หน้านี้ลูกศิษย์ไม่รู้จักชื่อเราละบ้าจริง ไม่นะเราไม่เคยแนะนำตัวไว้เหรออ๋อเพิ่งเคยเจอกันสวัสดีครับสวัสดีนะยินดีต้อนรับสู่ไลเกนชินสุดแหลก แต่เหยื่อข้อร้ายไม่ได้มีแค่ทายาทเทพราชานะ There were people from headquarters who changed their names and went into hiding. Some fled to other brigades, and others escaped to the rainforest. But we won't let any of them escape our wrath. They'll all pay for what they've done. We've suffered plenty of losses as well.
To keep going, we need an enormous amount of supplies, from food and medicine to weaponry and explosives. All we can do is exchange our loot from Mora, and then use that to get supplies. เดี๋ยวนะงั้นผมขายถ้ามาแล้วไม่ขายไม่ใช่ผมได้เดี๋ยวขายอะไรก่อนเฮ้ยแล้วก็ลงเบลอตอนที่มาดูไม่เคยได้ยินอาจารย์แหละว่าในตัวอะไรแต่เราปกติเราก็ไม่ได้นำตัวนี่หว่าแล้วเขียนไว้ข้างใต้คลิปแล้วก็แค่นั้นเลยว่าจริงสวัสดีทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะถ้ามีเงินแล้วอยากดูเน็ตก็ดูเน็ตได้ที่ลิงก์ที่มีในเขาที่มาช่วยเราขายแบบนี้เหรอขอบคุณครับได้เยี่ยมไปเลย We forged Boss's handwriting and sent out many letters to his former friends. Thankfully, many people were willing to come to our aid. We were also able to attract many mercenaries who shared our goal. We've endured unspeakable pain to win many impossible แต่เรียกอาจารย์เหมือนเดิมก็ได้แบบไม่ต้องมีชื่อก็ได้ถ้าสะดวกแบบนั้น And now we finally have an opportunity to directly strike their headquarters. Paimon doesn't know what to say anymore. การใช้ความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรงมีแต่ทำให้เรื่องมันแย่ลงนะพวกคุณรู้ตัวในความผิดที่ทำลงไปไหมเนี่ย We do know right from wrong, but we were sinners from the very beginning. โอ้แต่ฉันเป็นคนบาปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ถ้าปรับไปมากกว่านี้ก็เป็นอะไรหรอ Boss always loved his old-fashioned hero stories. Those tales about sacrificing yourself to save the world. อะไรกันครับเนี่ยหัวหน้าเขาน่ะชอบนิทานเก่าๆที่ตกรุ่นไปแล้วเป็นพิเศษพวกเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับฮีโร่เลยการเสียสละตัวเองเพื่อกอบกู้โลกเรื่องนั้นชื่อฮองไคแพคเตือนไหมไม่รู้ไม่ใช่บ้าจริงอีกนิดเดียวเราจะคิดว่าเดียจะเข้าร่วมกับชิคซาแล้วก็เป็นแมคคารีไปแล้วเนี่ยบ้าจริงแต่ต่อสู้เพื่อโลกนี้ที่สวยงามไม่ใช่แต่ต่อสู้เพื่อสิ่งสวยงามของโลกนี้ Let's go. As for me, I never considered myself a hero. We're all the lowest of the low. We have no right to even imagine such existence. But maybe those hero stories he liked foreshadowed everything that was to come. The spirit of the hero touched all those he had saved. More and more people joined his cause. คนที่ยอมมือเปื้อนเลือดเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องจริงนี่มันเรียวเกินไปแล้ว As we acted the parts and recited the lines, we were drawn in, and now we want to see the story through to the end. I'm sorry, Dehya. I know you always found us insufferable ever since you were young. Just think of this as a madman ranting. เศร้า I'll go with you. ฉันจะไปด้วยเอ๊ะ Dehya? เธอชื่อเขาเหรอ You wanna go with them? ถ้าดูเดียซานรู้เรื่องอ่ะ บ้านแตกนะ And I know they're not bad people. It's just that some situations get so bad that it's difficult to tell good from evil. All I know is that Deshret's relics must be destroyed. ฉันดูแค่ว่าทายาทเทพราชาจะต้องพินาศ I want to go see the place for myself. I want to know if my father is still there. I know you don't want to get involved in this, so there's no need for you to tag along. I can do this on my own. ไม่ได้แบบนั้นดูเดียซานตีตูดแล้วเนี่ยเรียกผมว่าเมื่อก็ได้จริงๆชื่อไหนก็ได้ครับแต่ขอให้รู้ว่าเป็นผมอาเคได้เลยคุณเมือก รู้สึกแปลกๆแต่โอเคก็ได้คุณเมือกก็ได้ฉันมีจุดยืนเดียวกับคุณไม่ได้ฉันสัญญากับดูเนียซัดไปแล้ว Yeah, Paimon feels like we'd only regret it if we don't see this through to the end. ใช่เราคงจะรู้สึกเสียใจภายหลังแน่ถ้าเกิดไปไม่จบกับเรื่องนี้ We'll be a lot stronger together with you. แต่บิงอยู่กับเรายังไงก็ไม่แพ้หรอก If he ever knew you'd join us at the very last moment like this. Considering all the losses and injuries we sustained, we can't afford to turn down someone as powerful as you. He can think whatever he wants. But the fact is, I owe him this much. ติดหนี้บุญคุณมาป้าจริงความจริงที่ถูกเปิดเผยมาชีวิตทั้งหมดของฉันถูกป้าคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังไว้หมดแล้วโอ้
แรกเฉยแค่เปิดกล่องเองขอค้นหน่อยขอเดดิสเปิดใช้เท้าอะไรก็ได้แล้วต้องไปไหนไปนู่นโอ้นู่นเลยนี่คุณดีเทอร์มินอลอาร์ติแฟกต์นี้คืออาร์ติแฟกต์ใหม่ของสคาดามุสเดสเซอร์พาวิเลียนโครนิเคิลกับอันนี้เราไม่มั่นใจว่าให้ใครใส่ได้ให้ใครใส่ได้คนที่ผิดปฏิกิริยาของฐานไม้ปะPower of Paradise Lost Paradise จะเล่นกับการโดนหมีแกงจนหมีโดนคนด่าไปอย่างมากมายหมายถึงเดียใช่ไหมเราก็เสียใจที่ไม่ใช่หนึ่งมันแปลกๆตัวเลขมันแปลกๆอะไรมันก็ไม่รู้แปลกๆไปหมดเลยอุ้ยมีลมให้ด้วยขอบคุณนะอันนี้ลมเควสเหรอไม่เห็นจำได้เลยว่าปกติมีไม่รู้ว่าจะออกอะไรมาแก้ทีหลังหรือเปล่าแบบอาร์ติแฟกต์แต่มันแบบนั้นก็ดูแย่เกินไปอ่ะมากจริงออกแฟกออกตี้ออกตัวละครใหม่ไหมช่วยเล่นเหรอไม่รู้ Shine down. โอ้ย Hey, โอ้ย Everybody stand back. Gotcha. ขอบคุณนะโอ้ยมีนี่ด้วย Easy money. เมื่อเคยได้ยินเสียงเยอะหลานภาษาอังกฤษเปิดกล่อง Take it easy. easy money หน้านี้ let's go ตรงนี้เบอร์ is this the entrance? We sure didn't run into much trouble on the way here. เส้นทางดูจะราบรื่นนะ Should be. I don't think they have enough manpower left to post guards and defend their perimeters. เข้าไปในสถานที่ซ่อนดันเจียนเหรออุ้ยเราถึงดันเจียนนี้แล้วเหรอดันเจียนของเควสความรุ่งโรจน์ในอดีตที่ดับมอดหาให้ไรเดนใส่ดีไหมหมายถึงต่อยคนออกแบบสกิลได้ไหม ได้หมายถึงถามแล้วว่าไรเดนควรใส่อะไรใส่จริงๆตัวนี้ไรเดนสามารถAdaptive ไปใส่ไอ้นั่นได้ปะใส่คีเด็ดตีมได้ใช่ไหมรู้สึกไปกับตีพืชเห็นเขาว่ากันอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่แย่นะอ๋อหมายถึงอันนี้หาให้ไรเดนใส่ดีไหมหรอเรามองว่าถ้าพูดเราเคยอ่านมารู้สึกว่าไม่ได้ต่างกับของกิลเด็ดมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วไปฟาร์มของกิลเด็ดจะได้แฟกพืชด้วยซึ่งตัวพืชได้ใช้แฟกอันนี้เยอะกว่าอยู่ของตัวดีฟูดไปฟาร์มที่ดันนี้จะคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าเกิดได้กิลเด็ดมาก็ได้ใช้ถ้าเกิดได้ดีฟูดมาดีฟูดก็ยังได้ใช้แต่ถ้าเกิดไปฟาร์มของอันเนี้ยเดสเซอร์พาวิเลียนกับParadise Power of Paradise Road ตัวเนี้ยอันเนี้ยมีแค่ที่ได้ใช้เนี่ยตอนนี้มีแค่สคาดามุสที่ได้ใช้ซึ่งถ้าเกิดไม่มีสคาดามุสอาจจะเป็นการฟาร์มที่ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเท่าไหร่เพราะฟาร์มถ้าเกิดมันเกลือก็จะนั่นแหละอาจจะเหนื่อยแต่นี้ถามว่าทีมก็ใช้ได้พอๆกับอันนี้ปะคิวเด็ดทีมแต่พูดถึงเรื่องความอเนกประสงค์แล้วกันอันนี้จะอเนกประสงค์น้อยกว่าภาพเป็นอันนี้จะมีแบบตัวละครที่ได้ใช้น้อยกว่าเรื่องอาร์ติแฟกต์เพราะชิ้นนี้เซตนี้มีแค่สคาดามุใช้อยู่ตอนนี้ตัวเดียวจริงๆตัวอื่นก็ใส่ได้แหละที่ตีปกติแต่ว่ามันเสียตรงที่เซตผลเซตสองชิ้นเป็นของตัวลมและตัวลมที่ต้องตีปกติก็มีอยู่กี่ตัวมีสคาดามุเฮโซหรอมาน่าจะอย่างนั้นปะตอนนี้ผมใส่เซตมงตอนนี้ผมใส่ผสมเอาชำนาญธาตุ 1,000 เซตใหม่มีผลกับไม้ถ้าเยอะก็ดี
เป็นให้แม่กับลูกใช่เลยแต่ถ้าเกิดมาหาให้สคารมุดอันนี้ก็ไม่แย่ได้อยู่ที่โดนเวนติเคลมไปเหมือนลูก ไม่นะเวนติไม่ใช่คนให้วิชั่นไม่ใช่เหรอเป็นคนที่อยู่ข้างบนของเวนติทีนึงให้หรือว่าจะพูดมันก็ได้เพราะว่ามาโกโตะก็ไม่ได้ให้แต่จริงๆไรเดนถือว่าเป็นอาคอนคนปัจจุบันไหมเขาเซเลเทียแค่ไม่รู้หรือเปล่าหรือเซเลเทียก็รู้อยู่ว่ามาโกโตะตายแล้วมันยังเป็นปริศนาธรรมอยู่อะสำหรับเราแต่ก็มาโกโตะไม่ไรเดนเคยบอกว่าพี่ชันเป็นคนไม่ใช่คนให้ใช่ไหมก็จำได้ว่าประจำในว่าเรื่องวิชันเนี่ยอาคอนไม่ใช่คนจัดการให้ Really? So in all this time, no new electrovisions have appeared in the outside world? Well, what I can say on this topic is subject to certain constraints, but it is not by my will that visions are granted or denied. The key is people's desire, and, well, there's another side to it too. อะไรประมาณนั้น The Inazuman arts of polearm and sword combat, แต่ as มัน well พูด as มา the เป็น blade กลา forging งๆอะ process itself, primarily originated with me. Since then, they have branched out and blossomed. เรื่องวิชันก็เลยยังเชื่อว่าอาคอนไม่ใช่คนจัดการเรื่องให้วิชันเขาเชื่อว่าเป็นอะไรบางอย่างที่ควบคุมไครเทเรียเงื่อนไขข้างบนสวัสดีครับเว็บเรียนที่พังผมหาไกด์ยาไม่เจอวัดงั้น เราช่วยไกด์อะไรได้บ้างไม่ได้ ยังต้องอ่านหมายถึงตัวปัจจุบันยังต้องอ่านไกด์อยู่เหรอหมายถึงของFinality กับ Origin ก็น่าจะเล่นเป็นแล้วหรือเปล่าหรือจะเล่นตัวอื่นไม่รู้เอาช่องคุณซีตัสไปดูไหมอาวุธที่เทพที่สุดของไรเดนที่ใช้จัดการสคาร์มุดคือรองเท้าแตะไม่นะ They should all be holed up in here. Don't know how many people they've got left though. อีเพิ่งกระตุกสิบ้าจริง Who cares? We'll round up all of them. ตัวแม่จะแคร์เพื่อเดี๋ยวอย่าเพิ่งซ้ำนรกมันยังโหลดไม่เสร็จ Still, we should be careful. Even if they've only got one shot left. ตัวแม่จะแคร์เพื่อเดี๋ยวแม่จับให้หมดเองบ้าจริงฉันเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาเยอะแล้วไม่ต้องห่วง Yeah, we'll know what they're really capable of once we've landed some hits on them. เจอ Deshret's relics may have been a force to be reckoned with before, but their name means nothing แต่ now. ตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้กลัวอีกต่อไปแล้ว Yeah. Wow. I don't stand a chance with you here. I'll take the lead. I've been here once before. โอเคนำไปเลยล่างไงอะ ว่าแต่คุณรีเวิร์สจะต้องเอาไกด์ยาจะเอาไกด์ยาตัวไหนไปเอาคนไหนได้เวลาเจอละมุดคือไม่ควรเจอ ยืดบูบี้อาเซียนมัมได้แล้ว น่ากลัวจริงๆเอาตีกันไม่รอเราดิเดียวโอ้ย Things are about to get dicey. Torn to oblivion! Following orders. Illusion shattered! I see everything. I'm going in! Buckle up! พอมีตัวที่5แล้วรู้สึกไม่ชินอะ The Temple of Wisdom. เหมือนนี่มันเอื้อมกดไม่ทันอะแต่ถ้าเกิดเป็นในคอนโทรลเลอร์กดตัวที่5ยังไงอะกดนี่เหรอกด L2 ช่วยเหรอเราอยากรู้ว่าถ้าในคอนโทรลเลอร์ตัวที่5กดยังไงเพราะมีปุ่ม1 2 3 4ใช่ไหมต้องกด L1 L2 ช่วยปะไม่รู้ This way, follow me. We're almost there. ต้องเป็นยี่ห้อที่ใหญ่หลอกให้ซื้อได้เดี๋ยวก่อนมาเป็นเสื้อกับรองเท้าแตะอยู่ดีๆอยู่ตรงนั้น Wait, they went charging ahead without checking for any traps. จริงๆพูดถึงเรื่องวิชั่นอะ
เราจะพูดแค่จากเอ๋คนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่า You guys okay? เอ๋ไม่ใช่อาคอนมัน It seems like we just got trapped มัน in เป็น here. มาโคโตะที่เป็น Don't อา think คอน we triggered anything else. เราก็ไม่รู้ด้วยมาโค Watch โตะ out, ให้ the ตำแหน่ง enemy's หรือ coming ยัง from ahead. มันยังว่างเปล่าอยู่หรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกัน Now that things have come to this, seems we'll have to fight our way through. แต่จงลี่กับเวนดี Don't ก็ไม่ worry เล่า about us. นาฮิ We ดา knew ก็ something like this could happen. ไม่ได้พูดอะไร Go and take a look around. There could still be another way through. Let's go. We can't let the boss down. Let's check if there's another way. The sooner we can make it through to help them, the better. โอ้ Let's see. ไม่ใช่ว่าเขาไปตายกันหมดนะบ้าจริง I think I see a way through over there, but it's being blocked by something. Let's try our luck with that mechanism. Okay, let's go. โอเค let's go เดี๋ยวเรายังไม่เคยอ่านได้หรอกในข้อ2สิเท่ไหมเขายังนับว่าเป็นอาคอนคนปัจจุบันไหมถึงจะเป็นร่างโคลนก็เถอะเพราะโดนขัง ก็คือยังเป็นปริศนาธรรมโคโลอยู่ใช่ไหมตอนนี้ The heavens grew eyes to behold the true beauty of the world below, but humans already have eyes to begin with. So, what is it they see when they look at the world not with their eyes, but their vision? You're very smart. Can you figure out what the answer is? ใช่มันคือดวงตาพระเจ้าคามิโนเมะแต่ว่าคนให้วิชั่นไม่ใช่เทพประจำเมือง ใช่เราเชื่อแบบนั้นว่า คนให้วิชั่นไม่ใช่เทพประจำเมือง มันเป็นอะไรที่อยู่ข้างบนกว่านั้นจริงๆอาจจะเป็นก็ได้นะเพราะว่าอาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าเราจะเชื่อที่คำพูดได้เดียวคนเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าเอเขาไม่ใช่เทพประจำเมืองไงเขาเป็นแค่น้องแล้วเขาก็แค่แอบเนียนตำแหน่งช่วงที่พี่เขาตุยไปแล้วเพราะว่าจริงๆหลังจากช่วงที่พี่เขาตุยไปก็ไม่มีวิชั่นไฟฟ้าเกิดขึ้นจริงๆนะอาจจะเกี่ยวอย่างนั้นก็จริงก็ได้แต่ก็ไม่รู้แต่เคสนาฮิดาก็อีกเรื่องเหมือนกันมันยังเป็นปริศนาธรรมอยู่เฮ้ยนี่มันเครื่องกระโดดยาง Take it easy. ใช่หรอวะไม่ใช่ฮึบ Committed to memory. Let's light it up. Look alive! Busted. รู้สึกเบลอ แต่ลูกเขาก็โดนก็โดนลมเค็มดีใช่ ก็โดนท่านลมเคลียมอยู่ดี Another mechanism like the one before, but this one's being blocked off in the middle. เฮ้ Just need to adjust it a little. อ่ะฮะโอเคโอ้มีกล่องแถวนี้ไหมแมปก็ตั้งใหญ่ไม่ซ่อนกล่องไว้ได้ไงป้าจริงอย่าซ่อนเลยขอร้อง เราจะรู้สึกเสียดายถ้าเกิดเราไม่ได้กล่องปิ้วเดี๋ยวนะใช่ไหมเราลืมอ่านเซตใครหรือเปล่า เรากำลังสงสัยในความของเราวันนี้อ่ะ Sharing my knowledge. Gloves off! ว้าวฮะว่าอะไรก่อนว่าอันติไง เราสามารถเรียกความเร็วมาได้ไปด้วยกันช่วยกันกดคลิกสแปมให้มันเร็วขึ้น
เอาแบบเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แบบเร็วกว่านี้ Shine down. Everyone hold hands. Things are about to get dicey. Teamwork is dreamwork. Hi, cha, cha. Ah! Ha! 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 กองเต็มไปหมดเลยแล้วเราถึงห้องยังเงี้ยพัซเซิลหลักตะกี้ถูกแล้วแน่ๆเลยเอาล่ะเลื่อนขึ้นไปอีกเลื่อนขึ้นไปแล้วก็โอเคเปลี่ยนสีโอ้โอเครู้สึกสนุกมันเป็นสี แค่นั้นเลยเหรอ จะได้สู้กับใครอีกนะฮะ I wasn't expecting anyone to make it through from the other Michelle. side. But as a desert dweller, หัวหน้า I ทายาท suppose เท we พ should ราชา be used to our folks defying all expectations. Don't waste your breath. You have nowhere to run. Run. Had I wanted to run, I would have fled เท่จัง a มีแสงด้านหลัง thousand ด้วย times already. เหมือนฉากเปิดตัวร้ายจริงด้วย witnessed the golden age of Deshret's relics. Even if I could leave this place behind, all that awaits me now are endless days of humiliation and ruin. Even now, my brothers and I still believe in one thing. วันจริง The greatest should never live to remember their fall. ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ควรมีชีวิตเพื่อจดจำการล่มสลาย So you want to go out in a blaze of glory. Let us draw our weapons. We Huh? will show them the true power King Deshret bestowed upon his หน้านี้อาวุธโบราณเหรอ They are but two, while we hold within ourselves the entirety of the relic's glory. Wave one, charge! Eliminate them! หน้านี้เขาทำอะไรอ่ะ Hey! Ja, ja. Where do you think you're? Quietly now. ทำไมมีเกตข้างบนด้วย รู้สึกแฟนตาซีจัง Everybody stand back! There is no escape. Everyone hold hands. Don't think that you've won. We're just getting started. Now you're testing my patience. I see everything. This may hurt a little. Make yourselves at home. Illusion shattered. Things are about to get dicey. King Deshret will not abandon any one of his followers. ลืมกดสกิลนาฮิดาจะช่างเถอะ Brothers! With me, this is where we'll prove our faith. Do you all just want to die? ทุกคนเกมมันค้าง Temple of Wisdom. เราขอโทษ To leave this place alive! อุ๊ยอ่ะตะ That's gonna hurt in the morning. เลขห้าอยู่ไหน เลขห้าอยู่ไหน มันอยู่ไกลมาก You're dead meat. เอาโอเคตายละตายละไปเล The ยที่ดี commander has finally fallen. But they're still coming at us. ลงเลี้ยงอาวี This place is like a จะเป็นลง gladiator. เลี้ยงเหรอสู้ๆนะ Just keep coming no matter how many we beat.
Yes, keep fighting. There's no need to fear and no need to back down. This is our last stand. สนามรบแห่งสุดท้าย When the next wave comes, try to draw away their attacks. I'm going to see if I can take out that high platform. ฮะโอเคจะทำลายแพลตฟอร์มนั่นเหรอได้เฮ้ยใครมา Get out of my way. เฮ้ยกองกำลังเรามาแล้ว Come and face me, Mitchell. So they've broken through the front as well. มันจบแล้ว Apologies, Lord Michal. They fight like absolute madmen. แบบเรนเดอร์แบบไม่ทันจริง They just keep coming for more. ๆโอ้ยตายพอดีนะโดนยุมหัวแน่ So, it would seem like this is the end. Time to pay for everything you've done, Mitchell. You think I would give you that opportunity? เดี๋ยวเรนเดอร์เสร็จแล้ว I will be buried in the ทำไม sand แบบก็เป็นเรนเดอร์ไม่เสร็จละเดี๋ยวก่อน the rest of our fading glory. เราจะทำอะไรเดี๋ยว Hey, wait! เอ๊ะเขาจะไปไหนพยายามเข้านะคอมคุงแล้วรับคุงสู้เขา We were too late. It's over. There's no more need to fight. But if you're still going to cling on to your so-called mercenaries' pride, then I'll give you all a good beating as well. ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับเรา Hey, Dehya! I found the mechanism. I'll get you all back up here right away. โอเคอุ้ยมีกล่องด้วย Let's go. ว้าวกี่โมงละ4 ทุ่มไปยังชั้นบนอยู่ดีๆดินก็เปลี่ยอันนี้ลงได้ไหมลงแล้วจะขึ้นยังไงโอเครู้เรื่องที่นี่ไม่ใช่แบบโอเพนที่ให้สำรวจได้ขนาดนั้นจงเดินในทางที่มันให้เดินโอเคอาริกาโตเอามันลงมาก่อนแล้วขอโทษแล้วเดียก็โดนลิฟต์ทับตายป้าจริงยาฮู Who are you filthy rats? And why are you always pestering us? You call yourself a member of the infamous Deshret's relics and you still can't even tell who's made it all the way to your headquarters? Who knows what intent a bunch of rats may have? We try to catch a couple, and you all just show up on the other side instead. How are we supposed to figure out what you're after? Hey, have you ever heard of a man by the name of Sailor? ไม่รู้ Why would I know? It's not like I'm in charge or anything. This is your last chance to talk. Hey, I said I don't know anything. น่ากลัวจัง I'm just an average member here. I'm telling the truth. If you're here to find someone, why don't you look through the records yourselves? Who can remember every name and face with so many people coming in and out every day? ได้งั้นเราจะบอกชื่อและจำไว้ His life became a light for so many, yet to others, it wasn't even worth remembering. Where's the records room? Answer me. It's right over there. All the files are in there. You can go through them as much as you want. It's not like any of them still matter anyway. I mean the old records room. The old records room? You mean the one that got burned down? มันโดนเผาไปหมดแล้ว Ah, yeah, I remember him now. The guy who could hardly walk. Watch your ขา mouth. ดีอย่างนั้น That's our boss you're talking about. He was definitely faking it. We all let our guard down as soon as we saw him come hobbling in. But in the short time it supposedly took him to take a dump, he'd already gotten away and started a fire in the records room. He couldn't have possibly outrun us if he wasn't a fraud. And after that,
Deshret's relics fell into complete disarray. Stop wasting our time. Every one of us here is perfectly aware of what he had done. Tell me, where is the old records room? พาเราไปที่ Just ห้อง over นั้น there. Go see it for yourself if it means that much to you. There's nothing left in there but ashes. No human could ever survive that kind of inferno. Bashar, Tikriti, let's go. We'll leave the others here to guard these guys. Spare them no mercy if they try anything. โอ้โอเคเราจะไปดูซากขี้เถ้ากันเหรอเดียชอบความกันตก ได้ที่นี่ใช่ไหมที่ป้าเธอมาวางเพลิงโอ้มีแต่ทรายเดียว So, this was his final destination. How did he do it? Getting past all the guards with a limp and sneaking in here to start a fire? นั่นน่ะสิทำได้ไง If he was nimble enough to do that, then he must have been able to get out of here after starting the fire, right? นั่นน่ะสิ Dehya. ยังหวังว่าป้ามีชีวิตอยู่ใช่ไหม I'm sorry. I know it's just wishful thinking. Let's look around. Maybe we can find something that's been left behind. โอ้ทุกคนตรวจค้นหาทั่วทั้งห้องดูรอบหนึ่งไม้เท้าเก่าๆ Is นี้ this a cane? It must be the one that Dehya's father used. Kusela. Thanks for everything, boss. We're fortunate to somehow find that cane after that fire. Let's split up and look around some more. What if something else has been left behind? But what else could survive a fire like that? Huh? เจออะไรเบ๋ออะคาซีนเหรอ แอนิเมชันล่ะมีดล่ะ ดาบสิ Thought so. มันต้องเรียกอะไรกริช Wait! Isn't that the toy sword you played with as a child? ของเล่น ฮะ The dragon is no more, for Princess Dehya has slain it. เจ้าหญิงเดียได้ดาวสังหารมาแล้ว City gates. Her bravery has brought eternal Oui. peace and prosperity to us ทำผม all. ทรงนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ Come on, this is the most important ทรง line. หูแมว You can do it. But Dehya, you defeated the dragon. Everyone's waiting for your speech. Still too shy, huh? All right, I'll do it. I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more. no more เย้โทษ โตเป็นลุมกันหมดแล้วบ้าจริง I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more, Dad. เย้ no more เราจะทำการแจ้งกลุ่ม30ภารกิจไปก็ได้เข้าแทรกแซงเพื่อรักษาความสงบสมาชิกของกลุ่มทายาทเทพราชาก็ถูกตัดสินด้วยกฎหมายและสมาชิกกลุ่มหนวดแห่งอัลมาก็ได้เข้ามอบตัวกันทั้งหมดส่วนแม่ทัพที่หัวหน้าครูเซล่าลงเหลือก็มอบให้เดียเป็นคนเก็บรักษาไว้อ่านไม่ทันบรรทัดสุดท้ายป้าจริงเฮ้ยนี่ไง What's this? ระหว่างทางกลับเมืองซูเมรุนั้นเดียเอาแต่เงียบไม่พูดไม่จาสักคำโอเคทันละย้อนไล่ตัวเองดูสั่งของกินกับเครื่องดื่มอร่อยๆมาให้คุณแล้วไงพายไม่เป็นคนเลี้ยงเลยนะ Don't you remember? You asked เฮ้ยพี่ Paimon โมเลี้ยง what ข้าว she ล่ะ would บ้า do if จริง she were to wake up tomorrow ปฏิ with หารย์มา loads of money. And Paimon said that she would get boatloads of tasty snacks. You looked super confused at the time, but said it was an adorable thing to say. เอ้า These opportunities don't come by often. So today, Paimon's gonna treat you to ไม่ a บ่อยจริ special ง crash course on ไพมอน Paimon's เลี้ยงเนี่ย life philosophy. เรามีเค้กมะพร้าวสุดดำมะเมี่ยมกับ
ไอ้นี่ปะขนมพอไม่มีไกด์ผมเล่นเนี่ยไม่เป็นเลยเดียวขนาดนั้นคน เล่นตีเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้วสิบิลีเวิร์ดจริงเหรอขนาดนั้นไม่ใช่ไฟนอลิตี้ก็เล่นเหมือนเดิมเหรอออริซี่ก็เล่นเหมือนเดิมปะไม่นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ค่าขนมกับคนอื่นเท่าไหร่หรอกนะถึงสุดท้ายค่าขนมของเธอก็จะมาจากฉันอยู่ดีก็นั่นแหละ Hey, this way you get something from the both of us for the price of one. Okay. The point is that you should eat to your heart's content. You'll feel better for sure once you've gotten something in your tummy. Junior Zad will also be here shortly. She's already heard that we're back. Aw, thanks, you two. Honestly, this is very unlike me. I just had a lot on my mind on our way back, so I didn't know what to say. เปิดกุญแจสวรรค์7 วัน 280,000 เปิด3 ชั่วโมง 34 46 46 แล้วสรุปอันไหนแพงกว่ากันวะ46คูณ7สรุปถ้าเกิดเล่น7 วันแล้วเปิดทุกวันที่เล่นก็คือแพงกว่าใช่ไหมเปิด3 ชั่วโมงเปิด7 วันไปเลยหรือว่าคุณรีเวลไม่ได้เล่นทุกวันวะก็เล่นทุกวันปะอย่างน้อยก็ต้องหรือมันเล่นทุกวันลงเล่นแค่วันที่ลงอาบิสปะที่เปิดกุญแจสวรรค์นี่ยังไงไม่ครับอ๋อแต่ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ที่มีอีเวนต์ลงใช่ปะก็เลยได้เปิดอย่างนั้นน่ะอีกไอซี My chest was filled with all kinds of intense emotions. They just shook me even more than all the feelings we've shared during our previous adventures. แต่เราอะบางที ถ้าเปิด3 ชั่วโมงอะใน3 ชั่วโมงเรายังทำนู่นนี่นั่นไม่เสร็จแล้วเราก็แบบไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาก็ปั๊มมันจะหมดแล้วก็เลยแบบเปิดแบบ7 วันไปเลย แต่ทองมันล้นเปิดจริงๆ แล้วปกติมันเปิดแค่3 อันล่างด้วยประหยัดไปปะเนี่ย จริงๆมันเล็กน้อยมากเลยจริงๆกายภาพก็ไม่เปิดหรอกเราแยกไม่ออกหรอกว่าดาเมจจริงๆบางทีตัวที่ตีธาตุอะเขามีธาตุกายภาพหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมไม่รู้แล้วก็เลยเปิดหมดเลยอยู่ดีเพราะยังไงแล้วก็เปิดหมดแล้วก็เลยเปิดหมดเลยใช่ถ้าเกิดเงินค่อนข้างเหลือเยอะถ้าเกิดไม่ได้ชนแล้วไม่ได้อัพตัวละครหลายตัวพร้อมกันอะ But when everything came to an end, those emotions also vanished without a trace, and I was left feeling more empty than ever before. It was as if I'd lost the thing that was most important to me. โอ้ทุกอย่างกระทันหันเกินไปจริงๆนั่นแหละ Yeah, you're right. To many mercenaries, Mora is the most important thing in the world. But perhaps to us, it's the most worthless thing of all. Idrisi and the others all used to say that they would quit if there was no Mora to be had. But when it came to avenging my father, there was no Mora to be made anywhere. My reality shattered when I found out that the father who always told me hero stories was in fact a bad guy. But look at me now. Am I any different? Despite all my promises about never forgiving him and never trying to understand him, I still went to such lengths to find out the truth and nearly even shed tears for his sake. We're hypocrites, all of us. โอ้นะแต่ได้สงสัยในความจริงใจเลยนะ Yeah, you're right. It's just a pity that we often only recognize our true feelings after it's already too late. You're back! Are all of you alright? เราปลอดภัยดีดูนะซัด Ah, there she is. Yeah. Many people from the Corps of 30 came over, and I just wrapped up everything with my dad. All I can do now is wait for their verdict. Huh? รอคำตัดสิน Dehya, you're looking quite down again. Paimon will explain. A lot happened while we were gone.
ไม่ได้ยินแพมว่าเล่าเรื่องทั้งหมดจนจบด้วยนะก็ร้องไห้โฮเสียงดัง Sorry. I really should have controlled my emotions better. I just... It's all right, my lady. You were hurt by all of this as well. Truth be told, I'm starting to feel a little guilty watching you cry like this. รู้สึกผิดเลยเห็นคุณหนูร้องไห้ Oh, your pain must be even worse. You shouldn't need to comfort me. Hey, don't worry about me. If anything, this whole thing has finally shown me the difference between illusion and reality. My father probably thought that people could settle into new lives as long as they moved to a new environment. That thought has even crossed my mind a few times. It's like saying, what's wrong with adapting to a new life? However, there was always something deep within my mind that refused to accept it. This impulse brought me great turmoil, and even made me feel ashamed for turning my back on your father's kindness. But now that I consider it again, it all makes sense. The desert sands are a part of who I am, and I will never be able to lead a พายุทรายยังคง peaceful หมุนเวียน existence. อยู่ในสายเลือ I ดของฉันอยู่ understand how you feel. That doesn't mean I won't be making any changes to my life, though. As an example, I'm now thinking about taking on some small odd jobs. It's just like Idrisi said. I also want to catch up to my father and become a character in his play. Even if the ending of the story may be childish and ridiculous, it won't really matter. Isn't that neat, though? Oh, you'll be a whole new kind of mercenary, one that's not out for Mora. Why don't we go for a change of scenery once we finish eating? What about stopping by the Grand Bazaar again? Right. You said you wanted to get a rug for your family. We'll come along too. โอเคคือขึ้นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก I can't thank you enough for taking care of me this entire time. เอาจบแล้วเหรอ ยังไม่จบโอ้ เดี๋ยวนะส่งฉันแป๊บนึงสมัยก่อนที่วัสดุยังไม่ได้ปรับแบบเนี้ยทองอึกอักมากเดี๋ยวนะอะไรคือทองอึกอัก ทองอึดอัดมากหาที่ปล่อยไม่ค่อยได้อุกกาบาตจะหมดก่อนตอนเนี้ยถือว่าช่วยไปเล่นใหม่เยอะแต่ก่อนทองล้นกว่านี้ใช่ไหมถึงสุดท้ายจะไม่ได้บอกลาป้าป๋าแต่ก็ก็ได้แหละนี่ไปไหนเนี่ยมันหน้าตาเหมือนเกนบาซ่าหรอโอเคหน้าตาเหมือน อยู่ข้างล่างนั่นเอ็ดเบรกไม่ทันจะแอบอ่านใจ Oh, this rug here is quite something. The craftsmanship is exquisite, and the fabric is also of high quality. Ah, here you are. Finally, I found you. Hey! คนที่กัดลิ้นตัวเองนี่ You bit his tongue? You can still talk? Wait, are you here to take revenge on us? เอ๊ะ What are you talking about? โอ้มีน่าถึงพูดเหมือนคนเจ็บลิ้น You all in a fight? I just came here to give you something. Oh my god. I'll be on my way to give myself up to the Corps after this. Once I woke up, I hurried to the Khan al-Akhmar's camp, hoping to alert them to your presence. But when I got there, I found no one except the members who were still too injured to move. Ah, so you probably got there after us. Yeah, they told me that they had exacted their revenge, and everyone had turned themselves in to the authorities. Even that last camp was not going to last for much longer. I had joined the cause to repay an old favor from Kusela. Now that everyone's already turned themselves in, I might as well do the same. One of the injured members gave this box to me and told me that it contained some of the old man's last possessions. Everything left in the camp will get confiscated, so I figured I should get this to you before the Corps could get their hands on it. Thank you. No worries. We are all just living our own truths. There's no need to comment or judge anyone for it. อุ้ยชอบคำนี้จัง
ทุกคนต่างมีชีวิตอยู่เพื่อแม่ไปซะแล้ว Something that Dia's father left behind. Huh. ไหนนะป้าเหลืออะไรไว้ It's ให้ lighter than expected. Well, back in the day, the first thing he did with any Mora was spend it on things like drinks and meat. But let's see what's inside. ไหน What's this? It's just a bunch of junk. It kind of stinks. ขยะเหรอ Perhaps it's just been left unopened for too long. A handwritten มี copy of ทัน a รูปเล่มที่ storybook. เขียนด้วยมือพ่อ The paper's already yellowed, and it looks like it's about to fall apart. It was against the Academia's rules to possess books for personal use. If he was going to break that rule, he could have at least copied something useful. การครอบครองหนังสือรูปเล่มผิดกฎของทางสถาบัน ในเมื่อทำผิดกฎแล้วช่วยคัดลอกอะไรที่มันมีประโยชน์หน่อยสิ That probably means this was really important to him. And here are a few bags of children's snacks. The packaging's completely deteriorated. Maybe that's where the smell was coming from. เก็บขนมไว้ในกล่องด้วย Did he get those for you? Yeah, but here's the thing, though. Even when I was a child, I was never a fan of these kinds of snacks. He'd always say that he got them for me, but โอ in เค the เป็นของ end, ป้าป๋า he always ate more than I ever did. ซื้อมาเดียไม่ได้ชอบกินแต่เป็นป้าป๋าต่างหาก Who even leaves snacks in a box like this anyway? Isn't that just common sense? โอเคใช่แล้วว่าป้าป๋าเธอค่อนข้างจะ Forget it. Let me see what Ding dong. else is in here. ไหน A razor, some buttons, some round iron tiles, a wooden toy puppet, มีทุกอย่าง a เลยเหรอ little scarf, which from the looks of it probably belonged to a woman, and a hair clip? Why are these things here? I'm suddenly feeling a little scared. I'm sorry, my lady. มันจะมีอะไรแปลกกว่า but นี้อีกไหม This is just the kind of man he was. He probably saw this box as some kind of personal trash heap and dumped any and everything in there. 2 ขวดเหล้า empty ด้วยเหรอ liquor bottles. Tell me, you guys, are these the kinds of things that a normal person would leave behind? เขาเก็บอะไรแบบนี้ไว้ได้เหรอ นี่ถังขยะเนี่ยก็จริงเป็นคนที่จับทางได้ไม่ถูกเลย Huh? There's something in the bottle. ในขวดมีอะไรด้วยไม่ใช่ขวดเหล้าเปล่านี่นะ Oh, you're right. All right, I got it out. It seems to be a piece of paper with some writing on it. The bottom part's all damaged from moisture, though. Let's hope the writing didn't smudge. Finality เล่นไงใช้อีโก้เกียน Finality เมื่อวันก่อนเราเล่น3 อันปะสายอันตีเราละอันหนึ่งแล้วก็ไปกดที่ห้องพนัสด้วยการใช้สมุด ER 2 อันเอาปั๊บ15 แต้มปะก่อนเข้า15 แต้มใช่เอาตัว15 ก่อนเข้าไม่ใช่ดิอัน15อีกอันหนึ่งเป็นอะไรซัพพอร์ตเหมือนซัพพอร์ตนั่นปะซัพพอร์ตตัวเดียวกันปะเดี๋ยวดูให้ก่อน Finality เปิดมือถือแป๊บนึงแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ไอ้15ล่างใช่ที่เป็นปืนสั้นปืนคู่ปืนสั้นอะไร มีแต่ดาบสั้นกับปืนคู่แล้วก็อีกอันหนึ่งใช่หรอมันเป็นซัพพอร์ตปา15อีกอันหนึ่งที่แบบซัพพอร์ตประเภทเดียวกันกับวาคิรีเราไม่เลือกอันนั้นเราเลือกอีกอันหนึ่งที่เป็นติดสถานะไอ้ไฟลุกคืออะไร ไฟไหม้ติดไฟสักอย่างปะแล้วก็เอาอะไรอีกมันมีอันหนึ่งดูแป๊บผมเข้าเกมมานานละเข้าไม่ได้ลงสักทีไม่พังนะเหมือนจะเป็นกระดาษที่เขียนอะไรไว้แต่ด้านหลังข้อความชื้นไปหน่อยหวังว่าตัวหนังสือยังไม่เลือนไปนะแต่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวส่อง I was suddenly seized with an urge to write a letter after finishing this bottle. I just folded it up and left it in the bottle, though. If I end up forgetting about it, it won't really matter. ได้แล้วนี่เอาอันล่างสุดแล้วก็เอาอันที่10ตัวที่ศัตรูติดไฟ
แล้วก็ เอาโจมตีประเภทเดียวกันนั่นแหละ เราอันนี้ไปของเฟนนันซี่เอาตัว5กับตัว10แล้วก็ตัว15ยังไม่ลงแต่ซิกเน็ตเริ่มต้นเหรอเราไม่มั่นใจว่าสายคอมโบเริ่มด้วยอะไรแต่ว่าถ้าเป็นสายอันติของเราเริ่มด้วยอันนี้เราเริ่มด้วยจันสุดท้ายอันนี้จะเป็นสายสแปมอันติแล้วก็สแปมอันติแล้วก็ไปเลยแล้วก็ไปถึงห้องโบนัสก็กดใช้สมุดเอาอะไรวะเอาพึ่งสปูนหรอเอาพึ่งสัมใช่เอาพึ่งสมบูรณ์แล้วก็ห่วงเวลานั่นคือ finality สายอันติเราแต่อีกสายหนึ่งไม่ได้ลองสายคอมโบเราไม่มั่นใจเอาอะไรเริ่มก่อน แล้วจะดื่มหมดขวดนี้จู่ๆก็อยากเขียนสมัยขึ้นมาแต่เขียนเสร็จแล้วเก็บใส่ขวดก่อนละกันถ้าลืมก็ช่างมัน To Dehya. It's a letter for me? มีการสะดุ้งเลยแบบ เขียนถึงหนูแล้วป๊าคุณไปอ่านคนเดียวไม่เงียบเถอะ It's all right. I'll just read it out. If he went to the trouble of writing a letter, there must have been some important things that he wanted to say. Or at least record down. My condition's becoming worse and worse. Can't even walk without a cane anymore, much less go out and have fun. Guess I don't have many days left. If you're reading this letter, then I suppose I'm already long gone. You were adorable as a baby. Everyone loved you. And regardless of whether you were crying or laughing, everyone enjoyed having you in the group. But once you grew a bit older, you were no longer nearly as happy or cute. It's probably Idrisi's fault. He was never up to any good. Can you believe this guy? He can point the finger at himself. Anyway, back to the point. To summarize, I'm writing this so you would know not to feel sad for me, even if you end up finding out the truth. The reason being that I was never your father to begin with. Nani? Wait, what? Surely, he must be joking, right? I don't know. What? I was quite formidable when I was young, and 100 times cooler than some so-called flame main. Really felt like the whole world was under my feet. With just a teeny tiny bit of effort, I felt I could rule over the entire desert. But as fate would have it, I went out into the desert for a drink one day and discovered a baby in the sands. It was you. You were just lying there, small and helpless. You were so tiny that if the wind blew for just a little while longer, you would have been buried forever. But your cries were so loud they made my head hurt. Now that I think of it, you really were a bundle of energy. Sounds like he's serious. I told Idrisi and the others that I had slipped up with a woman while out and about. None of them even doubted me. I'm sorry that I had to lie to them for so long, but I really had no other choice. I was their most esteemed leader, after all. It's not like I could just tell them that I suddenly wanted to play at being a father. At this rate, I'll puke up all the liquor I just drank from this bottle. Anyway, Dehya, you possess the kind of freedom and kindness that we could only dream of. As far as how you should live your life, that'll be up to you to decide. That's พีคจริง the end of the letter. ไม่จริงนัง In the end, Oh my god he was still thinking of me as a little child. และสรุปว่าป๋าเธอตายทั้งที่ยังซิงอยู่งั้นเหรออ๋อไม่ใช่สิเดี๋ยว แล้วนั่นไม่ใช่ประเด็นไอ้หนูนั่นไม่ใช่ประเด็น Oh my god แต่ก็รู้สึกไม่เซนขึ้นมาหน่อยถ้าเกิดจะไม่ใช่ป้าป๋าจริงแล้วทำตัวติงตองขนาดนั้นก็น่าจะใช่เลย รู้สึกไม่เซนขึ้นที่ทำตัวติงตองขนาดนั้นได้เพราะไม่ใช่พอดีแท้จริงฉันยังไม่มีความรับผิดชอบในการเป็นพ่อจริงๆบางคนเป็นพ่อก็ไม่ได้มีความรับผิดชอบจริงๆช่างมันเถอะข้ามไปแต่เขายังเป็นพ่อที่ดีอยู่ไม่นะ
ก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ใช่เพราะที่เดียวไรwhat แต่ประเด็นคือทำไมเธอไปอยู่กลางทะเลทรายตรงนั้นได้กันบ้าจริงโชคดีที่เขาเห็นคุณเป็นลูกนะ I suppose, or I would have suffocated under the sand a long time ago. He was a good father to you. เกือบไม่ได้เกิด The fact that he wasn't a blood ไม่ใช่ relative เกือบ doesn't change ไม่ได้ that. มีลมหายใจต่อ It's just a pity that we had to learn the truth of everything like this. Do you already ไม่ have ได้ some ยินจากปาก ideas about the ได้ยิน decision จาก that he โน้ต wanted you to make? I do. If he first found me alone in the sands, then I want to try my hand at finding the person who abandoned me. I just have one wish, to tell them a story. That there once existed a childish and foolish jerk with a heart of gold. And that only under his care was I able to grow and mature into the person I am today. If you end up finding any leads, can you share them with us? We go on adventures all the time. Maybe we'll be able to find some information for you. Sure, I appreciate it. I wasn't expecting you to be so enthusiastic. ไม่อยากเห็นความพยายามของเขาสูญเปล่านะไม่อยากเห็นคุณหยุดฝีเท้าลง I'll help too. Thank you. All of you. คราวนี้เป็น Thank you so much. รอบอมได้ไหมนะ My life has certainly ถ้า had เป็น its คนซูเมรุ twists จริง and ไหม turns, หนึ่ง but I've always considered myself lucky. Because no matter where I've gone, I've always been surrounded by incredible kindness. รู้สึกน่าสนใจขึ้นมาทันที โอ้ my god จบแล้วตัวหินราชสีห์มันติคอสรุปมันติคอเป็นตัวอะไรสิงโตกับแมงป่องปะดูจากรูปแล้วตะกี้จำไม่ได้ มันเคยมีในความทรงจำแต่ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วจบแล้วกี่โมงละ4:30คุณได้เธอไหม ไม่รู้ไงจะป้าเธอตายทั้งที่ยังซิงเหรอก็ไม่เห็นมีลูกกับเมียใหม่นี้โอ้ก็ไม่ได้นะคู่ไม่ได้ ไม่รู้โธ่แต่ช่างมาเถอะอันนั้นไม่ใช่ประเด็น ขออภัยที่ช็อตฟิวอย่างนั้นก็เขาเรียกอะไรดูแลมาได้ดีระดับหนึ่งติดประตูเดี๋ยวเรามีห้องใครตอน5 ทุ่มอีกเราจะต้องลงไลฟ์เลยไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะต้องทำอะไรก่อนเควสประจำวันทำแล้วเนื้อเรื่องเล่นจบแล้ววันนี้กี่ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่ง เร็วกว่าไฟดูสารเมื่อวานอยู่โอเคเดี๋ยวของเกนชินเราเจอกันอีกทีน่าจะเป็นพรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้สิตารางว่าพรุ่งนี้กับเควสคาร์ดิเบิร์ดหมายถึงอาร์คอนเควสการผู้พานหลักกับโชคชะตานำหาป้าจริงอันนี้ปะมันเป็นรูปอะไรบทสลับฉากหรอไม่ใช่อันนี้ของไอ้นั่นอันนี้ของเขาชื่ออะไรของวันเดือนนะนี่ก็ลืมชื่อน่าจะต้องเป็นรูปปกอันนี้ปะวันที่ผ่านมาทุกครั้งที่เจอกับเดนสเลฟจะต้องเจออะไรกับที่ตาเหลือกมากๆป้าจริงพรุ่งนี้จะพอไหมไม่รู้ พอเถอะว่าโอเคที่จริงเรามีเควสโลกของฝั่งทะเลทรายอันนึงที่ยังไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวดูก่อนค่อยหาเวลาเล่นอีกทีแต่ตึงอยู่นะตอนแรกเปิดมาก็ตึงแล้วกลางๆก็ตึงสุดท้ายแบบตึงเกลียดจนขาดเลย ไม่นะฉันไม่ใช่พ่อของเธอเสียใจด้วย I'm not your father ว้ามีอะไรไหมแล้วลืมอะไรไหมน่าจะไม่ลืมแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วยิงไลฟ์เกนชินยิงแล้วตอนอีก5 ทุ่มเดี๋ยวเกนชินพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกับอาร์คอนเควสคาร์ดิเบิร์ดตอน2 ทุ่มเหมือนเดิมโอ้ยจะได้เจอกับเดนสเลฟเราได้ยินชื่อเสียงนำๆเควสนี้มาอยู่ว่าค่อนข้างตึงเหมือนกัน
เราก็ค่อยไล่ระดับความตึงขึ้นมาจากฟาดูซานแล้วก็เควสเดียแล้วก็ของเดนสเลฟหวังว่าเราจะยังโคบได้อยู่โคบได้แหละก็ยังปกติอยู่อุ้ยคิดก่อนนะเราจะมาคราฟเรซินดีกว่าลืมเราตีบอสไปแล้วใช่ไหมมันจะตีไปแล้วเมื่อเช้าโอเคตีละอ่ะแล้วปิดด้วยอะไรแล้วปิดด้วยสิ่งนั้นสิ่งไหนขออาชีพมันก่อนไหนเอ่ยไม่ใช่ achievement ของเนื้อเรื่องแต่อย่างใดบ้าจริงปั๊บเดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์ใหม่เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ที่2ห้องใคร5 ทุ่มขอลาไปอีกแป๊บนึงปิ้วโอ้จะพายหนูไม่นี่มาทำไมเป็น emotional support ไงอะYeah, can we keep the sandstorms out? She never meant for it to keep anything out. ไม่รู้ลดลงก็ได้ Don't you think Somero City's a bit far, Dehya? She'll get homesick. Besides, เดี๋ยวไปห้องใครต่อ who knows how the people in the ทำ rainforest อะไร will ใน treat เกนชิน her? หรือเปล่า Please, can't you let us in? No, entry's prohibited. But the sandstorm is raging, and we have a child with us. You hard of hearing, no means no. No mean no. Come on. This way, quick. Easy now. Watch your step. Hi. We're gonna start the ห้องใครสตรีมไปดูต่อก็ได้ไม่นาน Don't worry. เดี๋ยวไปดูนอนก็ได้ Good to see you. Good to see you ดากอนอันนี้ใครเอ่ย Relax. อันนี้ไม่ใช่ลูกศิษ Just ย์ trust the Dendro Archon. Things are different now. I'm gonna start Whatever on you say. But what are you planning with all that mora? Isn't that like your whole life savings? You'll see when we get there. All right, we'll take good care of the girl. Your generous donation will be used to provide for the desert orphans. ให้อารมณ์เหมือนรีวิวเลย I'll need เป็ a นทหาร name รับ for จ้าง the เหมือนกัน fund. แล้วก็รับเลี้ยงเด็กเหมือนกัน How about the wall โอ้ of hope? That wall was never meant for keeping things out. It was for protection. I hope the kids can forget about all the sandstorms and have a chance at a real life. ขอพึ่งทรานสเลเตอร์แป๊บนึง ไม่นะอุ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะไอ้นั่นเอาสิ่งนั้นลงไป แต่ถ้าพูดดีเธอไม่ต้องง่วงไปนอนก่อนก็ได้นะแป๊บหนึ่งนะคือเราอังญี่ปุ่นได้แบบพิเศษจริงๆเอ๊ะ 単語があります。あ、何